leiakha, comperes pamkhavai booth-li kathak eina kharāmilu, ningshinara. 454. 454. Hello, hello. Ajawui debate-li zangki kajibing participant bing chi comperes sākhavai apamli rāmihaolu, arui ithumna lottery sāhaora. Hello, hello. Debate wui participant bing, lottery sākhavai nathumna arui comperes pamkhavai apamli rāmihaolu, lottery sāhaora. Hello, hello. Debate-li zangki kajibing, debate-li zangki kaji participants bing, nathumli TCYF executive bingna arui comperes wui apamli ngaraida lei. Chieina participants bingna arui vaoda lei, khon hi shāda kathak eina rāmilu. Volunteers akha khani compere wui booth li report kasāmilu, volunteers akha khani. Local wui volunteers akha khanina compere wui booth li report kasāmilu. HSPS 617. HSPS 597. Miss Frida Kasar, Miss Frida Kasar, nana khavao khon hi shāmida leiakha comperes wui apam hili kathak eina report sāmilu. Miss Frida Kasar, nali kathak eina ningchāng haira, chieina apam hili khavao khon hi shāmida leiakha comperes wui apam hili kathak eina report sāmilu. Check, check. Chingri hairanu. Khayāshi kapaiya TCYF wui President, TCC wui President, Fathers, Sisters, kala aja 12 kashunga General Conference wui delegates katongali iwui chuimeikap kaji khayākashi midalei. Arui ngashun ithumna pung 11, 11 AM li haophokra da sāngai kasāna, kha hi Manipur wui timing na chihaosa. To commence the order of the program, comperes hi Sochingam Kashung ina sāmidalei, recorders hi Justin Soro, Jingjiroi Khullen, Miss Leishipem Vakhon, choir seat hi CYO Saint Francis Xavier Church, Khamason Khayangkho, ashina pammidalei. Opening hymn hi ishi Themson hi sāra. Opening prayer hi Kuirar Wilson Chingyu, Catechist, Holy Cross Church, Kalhang. Chieina ara ithumna ngashunwui program hi haophokpaimei khavai opening hymn hi Themson hi sāsa, yaruina khayākashi ningkamiserlu. sāsa, cross kudam, Avā, Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Kazingram okathui tekhamatei yangda mapenmana. Mikumonalila hiyākha leishida, nawui themsak, nawui zakuikhuida, kharinga mirin khaksi khuisangmilaga, kashi kaphā theikhangasak, ningthem ningrā khami chiwui vang, Varivarā nali kachungkha ningkashila masotla mida lei. Chānjamli kahāng thāda, marina marili katāda, marili marina zan ngasaka da hānghai thāda, aja Tangkhul Catholic Youth Conference wui alungli, naongarābingli themthang khamayabingna tammida, ishutmida khalei hi mi kasemna da khui. Kala i thāda mangmulak kahai mibingnala tamkhamibingwui tui chi nganākhuida, thangmei kasang, matai kasang chithāda rāzang kahaiya khanuithot ithum saikoralila tamkakhuiwui, theishing kakhuiwui khamashungwui pangshap chi heirormilu chida seihā sāda leiya. Ngashun atam pung hili ithumwui naongarābingna tamkhui kahai, shukhui kahai, ngaphat ngayat sāngarum khavai atam ithumli rāshungmihaoda, khuikā khavai ngarānping haira. Ithumwui naongarā saikoralila kazingramwui thangmet awor, okathui thangkhamei, chipem chipuimida, mathingrik horzak eina matuishapkhui khavai somilu. Nganākhuikida khalei ithum saikoralila ngarurik tamkhui shukhuida, shākhuida china ithumwui mirin shongsa khangakhuili makhunmeida, mathingmeida zatvāshap khavai sokhami khokharumwui kazip akha khangasā ngasakmilu kaji hi ithumwui ngashunwui rani hi masingkarak langrakha, rela kina nawui ming singda seihā kasā eina ngasoda, nana ithumli rāngayurmida, chingri haophokmida ngachangmilu kaji hi naraona Avāva, Anaomayara, Manglā Katharawui ming singda seihā kasāna. Ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina, hi tharmeikap kaji Jishuwui malung ithumli khalum mashanmilu. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Thank you, Kuira Wilson Chingyo, Catechist, Holy Cross Church, Kalahang, for the opening prayer. Proceeding further, we have introduction and presentation. Hi introduction and presentation hi TCYF li atam mida lei. You may kindly take your time. Thank you. Introduction eina presentation vang atam khami vang ningshi. Ishi chakmai chithei khavai akhani leilei, ina kharei sāda, ishi TCC wui President Sir James Hosna, nana khanganingkāmilu laga, ishiwui leikashiwui pāngrānnao hi kakakhuimilu. Ishiwui presentation hi ishi President Sir Wungning nana khangarānmilu, stage li kakāmilu, ningshinara. Ningshilāk haira. Ara Sir James Hosna li rāngarumda khalei awui executives bingnala nathumna pamda khalei apam eina khanganingkāmilu, ningshinara. Ara kakhane sāda, ishiwui cultural competition wui prize hi ana donor sākhamina. Ning haklāk eina ithumna approach vākasā tharanli ning haklāk eina mayāngairareo eina mayākhami vang ishina ningshi sāda chakmai chitheimikei laga ishiwui pāngranao kateonao mingailei, Sir James Sasa, retired MPS, Longpi kachiwui eina Sir nana stage shong kakāmilu, ningshinara. Sir na ishiwui cultural competition wui first prize, second prize, third prize kala consolation prizes bing hi Sir na donate sākhamina. Ningshina kaira. Ara ajawui debate wui, aja debate wui speaker, Khuira Prilenson Kashung Shingkap, nana stage shong kāda ishiwui pāngranao hi kakākhuimilu. Chiwui thili, ajawui debate wui judges, Sir Soreipam Kapai, COSO wui eina nana mangāshong ishiwui memento nao hi kakākhuimilu. Ishiwui Sir Soreipam hi TCYF wui former president la former president na. Yaronnao Fuye, Saint Joseph College wui assistant professor na. Chieina kakhaneli Miss Chonchui Magdalene Hungpungwui eina nanala ishiwui memento nao hi kakākhuimilu. Miss la yaruili zachon kaji Miss akhana, ala Saint Joseph College wui assistant professor akhana, PSW wui. Chiwui thili Miss Frida Kasar Hunphun, nanala ishiwui memento nao kakākhuimilu. Miss Frida hi aruirui TCSL wui General Secretary sādalei, ala TCYF wui former la former member papamna. Ningshilāk haira, chiwui thili, ajawui special number mi kaji, Young Apostles of Christ wui representative akhana memento nao kakākhuimilu. Someone from your team. Ina chongmakānaowa da kashi masāmilu, kha ara ishiwui, ajawui program thānme, ishiwui compere Khuira Sochingam Kashung, nanala mangāshong kāda ishiwui memento nao kakākhuimilu. A hi Tangkhul Huntungwui einana. Chiwui thili, Khuira Justin Soro Chingchiroiwui eina ana recorder sāda aja pammidalei. Chieina Khuira Justin Soro nanala memento nao hi kakākhuimilu. Recorder kakhanena Miss Leishipem Vakhong, Khamasom Khyangkhowui eina nana ishiwui memento nao kakākhuimilu. Chiwui thili ishi opening prayer sāmikahai, ishi Ojā Wilson Chingyo, Catechist, Holy Cross Church, Kalhang, nanala memento nao hi kakākhuimilu. Aruiwui vang khanao sāda, ajawui kakupwui seihā sāmiki kaji Ojā Thotsem MH, Catechist, Saint Paul Catholic Church, Khangkhui Khullen, nanala ishiwui memento nao hi khakakhuimilu. Ningshilāk haira. Thank you, TCYF, for introduction and presentation. Ara ithumna special number wui vang, Young Apostle of Christ, YAC, pashili atam midalei. Please kindly take your time. Hello, hello, check, check. Debate li zangki kaji participants bing arui announcing booth hili kharāmilu. Lottery wui vang. Debate wui participants bing. Repeat sāluishitdalei. Debate wui participants bing arui announcing booth li kharāmilu, nathumli ngaraidalei. Hiwui next li ithum debate competition hi khuikā khavai sāra. Ningshihaira, Young Apostle of Christ, YAC, special number wui vang. May the good Lord bless you. How great the chasm that lay between us, how high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grips on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grips on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared, "The grave has no claim on me." Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grips on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grips on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grips on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Thank you. Ningshihaira, Young Apostle of Christ, YAC, for the special number. Ara ithumna debate competition hi khuikākhavai sāusa. Debate competition hi khuikākhavai ara ajawui debate speaker, Ino Brilliantson Kashung. A hi former Naga Student Federation wui speaker na, chieina ara Ino Brilliantson Kashung nali atam midalei debate competition wui vang. Ningshilāk haira, Kuira Sochuingam Kashung. Ili atam khami vang. Ishi compere wui maramli like introduce sāmihaoga, ala aruirui ANSAM li, ANSAM executive sālaga pamda khaleina. ANSAM executive member akhana. Chieina aruiva ishiwui debate session hi haophok khavai vang, ishiwui participant bingli ina honghaidalei, stage vak kāmi sāraolu. Nathum pamkhavai vang ranmidalei. Mover la, opponent la, nathumna stage vak kālaga, nathumwui respective chair chi kākhuimilu. Apāng phemilu, yaruina. Ngateida pamra. Mover bing china right side pamlo. Right side li mover. Kala left side lina opponent. Mover bingna right side. Opponent na left side. Athumna seat arrange sāmamānda leilaga, khuimān leilaga, ina aja ishiwui judges bingwui amingla pātāmiga. Chieina judges bing china, nathumwui aming khavao khon sālaga, nathumwui respective chair wui eina khanganing kāmida, yaruili achakmai khangasaimilu. Number 1 sāda, Soreipam Kapai. Koso wui eina, a hi aruirui Assistant Professor, Saint Joseph College li sālei. Kakhaneli Chonchui Magdalene, Assistant Professor, Saint Joseph. Kakathumali Frida Kasar, Assistant Teacher, Savio School, Ukhrul. Ningshilāk haira judges kathumlila. Ishiwui debate session hi mahaophoknāranglakha, ishiwui rules and regulation, khiwui maong eina, khi criteria eina, points mira, marks mira, kala deduct sālapai, plus sālapai kajipa chi, ishiwui judges wui eina, yaruina khanganā samphangra. Kala participant bingnala mathālāk eina khanganāmilu, rules and regulation chi arui ishi judges na hāngmira. Chingri hairanu. Apuk apavali zangkahaiya yaron ngalābing ringphāli khalei. Ringphāsai. Ajawui debate li judges bingna ngarānkahai criteria kathum leidalei. Participants bing khanganāmilu. Criteria hi generally kathummang leidalei, kha chiwui azingli points kachungkha manāsanghaidalei. Kasān masāmilu, khiwuivang khala jilaga hi ithumwui platform akhanei. Tamkhavai platform akha ngasāhaokada. Debate li zangda khalei participants bingmang machila, yaruila tamkhui shikhuisei. Ishi Catholic naobing, kathema yaruili zatkatheiya mi avava ngasākhavai tamkhuisei. Khare sāda style hili yangra. Style hi ishi judge kathumna 10 10 marks eina yangra, ngarumda 30 marks hi style wuili yangra. Now, style li khi mamei zangra khala kaji hi participants bing kha machukmilu. Number one li, nawui confidence. Nana hili rānganinglaga khamatui chitharanli, nawui confidence li judge sāra. Kakhaneli, nawui tui matui chi yarui katongli shāpaida lei ka, mashāpaida lei khala, you have to speak loud enough for the audience to hear it. Thirdly, you have to speak clearly. Nana matuida khalei chi shenglāk eina matuishokmilu. Chiwui thili, nawui matuida khalei chi ngairon eina matuimilu. Thakna, katotna matuihaida points chi mavāshungkhararla lei, kala malaikahaila lei. Chiwui vang eina nathumwui matuida khalei chi ngairon eina matuimilu. Chieina, nextly, fluency. Fluency, nana matuida khalei chi stuck masāla kha zatda khalei chi tara khalong thāda longsakmilu. Hibing hi style wuili zangserda khaleina. Chieina, nana rākhamatui chitharanli eye contact hila leiphalungra. Audience li nana eye contact hi chief guest or hiwui mangāli kapam akhamangli yanglaga mamatuipaimana, katongkhali yanglaga eye contact chi leiphalungra. Chiwui thili, judges bingli khayākashi khami, kala team li, or nawui team khangatei, opponents or movers bingwui team khangateibingli, nawui respect kachithei chila judge sāra. Chiwui thili nawui body language hi control na kathāda sākhala kaji chila judge sāra. So when you come on the stage and when you perform or when you give the speech, you have to control your body language. Someone will come here and do unnecessary body movement, which is awkward. So we will be judging on that. Chiwui thili nawui accent, it also matters. Then, what is happening, you have to be able to control. Yaruina nawui kashok arāli manangaihaida, manang kaji tharanli, china nali distract masāngasakmara. You have to control what is happening here. You have to be in control. Phap matāli khala? Okay? Chieina, public speaking kaji eina, you're not simply talking. You have to speak sense. Chieina, hili rānganing chieina matui phāphā haora, rākazang zang ningli rākazang matuira machimilu. Public speaking is not simply talking. Chieina, lastly, humors, your passions, your pathos, your wits will be judged. Nawui ngashansak eina sāda khalei saikora chila judge sāra, hi style wui criteria li zangda khaleina. I'm sure the participants have already noted down. Okay? Fine. The next criteria will be the content. Content hili, hila 10 marks wuina. Ishi kathumna 10, 10, chieina 30 marks eina sāhaidalei. Hiwuili khi mei zangra khala laga nawui analysis. Topic hili nawui analysis kathā khala kaji chi judge sāra content li. Nextly, nawui logic. Okay? Chi judge sāra. Chiwui thili weight and relevance. Nana matuida khaleiya content chi kayākha relevant sākhala kaji chi chili yangra. And then selection. Nawui selection, nana tuiyār shichinda khalei hi kathāda shichinda lei. Nganākapai tui eina shichinda lei ka, khangatei eina shichinda lei. Ithumwui bazar language kathā shikachin ngavai. So your selection and in the content will be judged. The next one is connection to the case. Nana matuida khalei tuipong chili connection lei ka malei kaji chi judge sāra. Chieina order. Order hina khikhala laga, athang ishiwui Archbishop na hāngngaira kasā thei khanai thāda manaialu da. Akui kachipa, alung kachipa, ayar kachipa, kupkasang kachipa, manat kharomserlaga khamatui ngavai. Ithum stage li rānganinghaiakha nervous kahaida. Chikathā chi masāpaimara, chi judge sāra. That it will be under the order. Okay? Then clashes. Clashes hipa hinava khikhala laga nawui argument chi rebuild na kathāda sāda lei kaji chili yangra. And the facts. Facts will be matter a lot when you present. Examples, examples nana mida khalei chila zangra. The balance between the rebuttal and the clashes, that will be also judged. So everything will be under the criteria of content. I'm sure you have already noted down. Yeah? Okay. The third one will be the strategy. This will also will be judged with 30 marks with 10, 10 each. Hili khi zangmeira khala laga priorities. Nana kachipāna priority sādalei kaji chi, chila judge sāra. Khanili linking the issues to the case. Nana matuida khalei chi link sāda khalei chi. Nextly, use and response to the point of information. Point of information chi nana kathāda shichindalei, kala kathāda nana mishok response sādalei khala. Points leisāra kha mashichinlākrang kaji chi kathāda nana use sādalei khala kaji. Then next one is balance of substantive matters and rebuttals. Then the synoptic, not exactly the real controversy. Controversy leinakahai chikathāpa chiva avoid kasā. How you present it, that we're going to judge. Structure means when you come here, you have to have your opening and closure. Okay? Haokaphok kala kakup chi mathālāk eina khalei structure chila yangra. Then recurrency, which means nana repeatedly points la tuiyārla shichinda khalei chi, we will be judging on that. Then coherence, which is like, nana example milaga nawui points li relate masālāk kaji. Okay? That will be judged. Relate kasā examples, relate makasā examples, that will be judged. And the last one is theme line. Theme sāsālala, opponent eina mover na chi sālala, yang theme chi cooperate makasā participants leisāra. Chiwui vang eina, we will be judging on that. So that this will be under the criteria of strategy. From the judges' side, we wish you all the best. Ningshilāk haira, ishiwui judge wui eina Kuirala Chonchui Magdalene li. Timing ina hāngmihaola. Arui ana hāngmikahai thāda points bing chi nathum mathālāk note down sāhaira da khuiya, participant bing. Aruiva debate hi mahaophoknaranglaga, yaruili debate hiwui topic hi akshida hāngtāmiga. Ajawui debate wui topic hina ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya kajina. Topic hina. Chieina aja ishiwuili participant hi fraction zatdalei akha, movers na 18 na, number of participant 18 leidalei, opponent na 19 na. Kathālala kakai maleimana, adjust sāhaora. Participate sāpaiserra. Aruiva ishi judges na rules and regulation la katonga hāngmiserhaira, yaruinala phaptāhaira, participant bingla phaptāhaira. Chieina arui ishiwui debate session hi haophok khavai sāhaosa. Eina timing pa hi ina hāngmihaoga. Ishiwui debate wui timing hi minute 6 ra. Minute 6 ra, minute 5 kakhaluda ina warning jihaora. 6 tāhaiakha, 6 tāhaira jipa chi thāda ina up, time out jihaora chang. Chiakha kala round hi khani shira. First round. First round liva katonga chi matuimilu. Kala final round, kakhane round pa china final round kasāra. Final round pa chiliva opponent songwui eina akha, mover wui eina akha da matuimira. Chiwui athishurda ishi judges bingna decide sāranu. Yarui mayāngai khala? Chingri hairanu yaruili. Ningshilāk haira. Eina aruiva ishiwui debate session hi haophok khavai sāhaosa. Lottery la masāngnaoluisa. Chieina direct movers pa chili atam midalei. Movers. Okay. Okay. Ishiwui atam pa hi thākha, kateokha sāngnakahai thai. Chieina hili kateokha tātāhaosa, deduct sāhaosa, chiakha minute 4 ra. Minute 3 hina warning sāra, minute 4 hina final timing sāra. Phaptāhaila. Minute 3 hina warning ko. 3 tākhaluda ina warning jira. Laga 4 tāhaiakha ina time out, yang, time up jihaora yo. So, once again, yaruila zakhang saisāda movers pa chi khaningkā miserlu. Ningshilāk haira, pammihaolu. Arui opponent. Tashi shong eina nganingkāmiserlu. Ningshilāk haira, pammilu. Aruiva debate session hi haophok haora, nathumna lottery shatkahai kala serial number athishurda, movers pāshili first atam midalei. Ningshilāk haira. Kala nathumna nawui topic chi mamatuiphokranglaga nawui aming introduction thān sāmilu, kala nawui church. Nawui aming, nawui church, nawui ram. Chipa chi kahāngmilu yaruili, ningshilākra. Thank you. Cho, movers pāshiwui eina nganāhaosa yaruina. Khayāshi khangayiya, aja ishi debate wui judges bing, kala aja ishiwui TCYF wui president, kala churches wui eina rāzangda khaleiya, church, thanrāmida khaleiya church wui catechist bing, kala hili rāzangda khalei ojā ngarā, kala achon amei, kala ngasotnao ngarā. Iwui amingna Luckyson Kasar hoiya, i Changawui einana. Ishi church amingna Saint Francis Xavier Catholic Church. Ina mover side wui einana. Iwui serial number na 1 na. Chieina aja ishi debate wui topic na, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārinli ngavapmei. Iwui vang eina hāngsa jiakhava mashunglāka. Kaja khare sāda ayar ngaleili kapam, ayar ngaleili ot sākazatbing, khare sāda ayar ngaleili ot sākazatbing hiva kachungkha athumwui ngalang kazārwui athishurda, kala kachichāwui otwui athishurda Sunday kharā tharanli athumwui church kakā kala church kakā kaho hi athum pāksāda mavārarmana. Kala chilāngmeida kala ithumna ayar ngaleili pamkahai chitharan chili, ithumna mayar ngalā kasāda ithumna church vākāra kaji chitharan chili, kaikhava dress kathāli khayangla ngavai. Da chithāda sāda, kaikhanava dress church vākāra kaji ayarli, ayar ngaleili mi chungao kala ayar ngalei hi thāda fashionable la sāmeihaowa jida dress kathāla yanghaowa jiakha kaikha, thāda kaikhava dress kathāwui eina mavākā khaleng langvai, mavākā langvai. Da kaikhanava ayar ngaleili ot sākazatbingnava, apam, ayar ngalei apamliva kachungkha kathāda ngalei thā Vareshila or thāda maVareshila Muslim any katonga ngarum kapam mungsāraida athumwui otva Sunday la shuti, Sunday kathāla shuti mangvāthu, chithāhaokida athumwui akhavābingna holiday makhami tharan athumva chila masāpaimada ot vāpamhaowa. Da sāsāda Sunday li ot sāhaiakhava ishi Catholic wuili hānglu jiakhava ningkhami tharukli hāngkhangai akha lei. Mathang kala Vareshi phanitli phakaphayā vāzanglu, kala ot kharik masāla kathara zingmishonna da mayonlu da hāngngai lei. Da chithākhava, ithumna Sunday li awui khorumkhavai church li mavākāla, ithumna ot sāthuihaiakhava, chi ithumwui Vareshiwuili, Vareshiwui ningkhamili kaikahaina. Kha ithumna shimli, ithumna shimvakli phaningyangsa, ithumna ramli ungkapam chitharan chiliva, ithumwui church kāra jisālala, church la avāvali ngasopamhaowa jihaokida church kathāla thāda ningli kāngai khamei langvai, da kaikhana church kakā mamrek sālala, avāvana hāngmihaowa jihaokida, thāda church, avāvana church makāngaiki sā, makāngai sālala, avāvana ai church kakā hina phāmei da kahāng sā, da church. Thāda church vākāmei. Chieina ithumna ramli pamhaiakha, Church kathā chi sālala ramli kapam hina church na jiakha nganaimeihao chida church kathāla kakāla marekmei pamei. Kala ayar ngaleili kapambing, ayar ngaleili kazatbingva, ot sāzathaokida avāvana athumli yangsang khami lam leithu, chida kachā friend na kazat sāthuihaokida, athumva kaikhanava, Sunday rāhaiakhava, ai Sunday hi, apong ali Sunday hi holiday sāsālala pa. Time up. Sunday. Thank you. Ningshilāk haira. Aruiva opponent wui eina. Serial wise, this is the serial number 1, opponent wui serial number 1 pa chi. Nana atam khuimilu. Ajawui TCYF 12 conference li rāzangkahai saikorali, ajawui debate wui speaker, debate wui judges, dignitaries, kala rāzangkahai nathum saikorali, yarui saikorali chingri hairanu. Ina opponent wui eina serial number 1. Ina, iwui amingna Sothingla Tuikhar, ina Saint Francis Xavier Catholic Church Changawui eina participate kasāna. Ina aja matuiki kaji topic opponent sāki kaji hina. Ayar ngaleili kapambingliva, shimli kapambingna manglā rinleimei da hānga. Hi mamashunglākmana, hi kathāda mashungpaikida, ayar ngaleili kapambingna manglā rin marmei thukmeiya. Kathākhala jilakha, ayar ngaleili kapambingva thangkachi mass attend sāshapa, thangkachi Holy Communion khuishapa. Shimli kapambingva everyday Sunday wui altar chili paisāda first reading, second reading, gospel hi eina tanghaowa. Ayar ngaleili kapambingva, athang ishiwui chief guest na hāngkahai athishurda, ana Rome li pamkachang, ana Saint Basilica Church li vākālaga, ana ithumli hāngkahai chi, ithumna join khi theikhuikhala jilakha, ayar ngaleili kapambingna shimli kapambingli, ayar ngalei mibingva manglā rinli ngavapmeiya. Kathākhala jilakha, athumva chi atheikhuihaokida, athumna shimli kapam, shimwui otsak chi athumna horhaida, athumna manglā rinchong ngavapmei hithā athumwui mi khangatei yur chatwui dharmarin chi kathāda za, athumna kathāda mashitmeikhala, kathāda Varivarali ngashitmeikhala kaji chi athumna ngacheikhuishapa. Shimli kapambing, arui ishiwui movers na hānghaira, shimli kapambingna church kāmeiya, ayar ngaleili kapambingva church kakā atam phāmana jiya. Shimli thangkachida church kakā hina ithum mikumo akhawui manglā rin leimei maleimei chi china mahāngpaimana. Ithumwui shitkasang kajiva kachichāwuili khalei sāhaokida church thangkachi attend sālala, ithumwui otsak, ithumwui tui matui khikha mangachei, church mang aming eina kālaga tākahai thili otsak katonga ngacheihaiakha, chi ayar ngaleili kapambingna manglā rin leimeiya ji, shimli, sorry, shimli kapambingna manglā rin leimeiya jilaga ayar ngaleili kapambingna manglā rin leimeiya ji hi hāngrakhala, hi hānglaga katong sākhui. Thank you. Thank you. Aruiva, again, movers wui eina. Iwui amingna Ngathingpam Zingyo, Halang Saint Peter Catholic Church wui eina. Khayāshi kapaiya judges, kala aja TCYF wui president, kala hili rāngarumda khaleiya delegates bing saikorali nathumwui ringkaphā salam midalei, kala ina mover wui eina. Khare sāda school maleilaga khipāshinaona IAS shokhaira. Thākha ayar ngaleili hāngsei jiakha 80% hiya Hindu na. Chiwui thili 14% hi Muslim. Kala Christian hiya 2.39 mangda. Thākha chili church kayākha leilei, ayar ngaleili. Thākha church makālaga or school makālaga khipāshinaona lairik themei ji. Church makāla thākha manglārin ngavāpaida hāngpaishila. Yarui kathā. Kala ramli kapambingva cultural roots leiphalunghai, kala environment khamathā hi khaleiwui vang church kashon, kala church marakhali makāngai sālala, ramwui pastor bing ranu, kathāna catechist bing ranu, athumna rākasatmida, homkhuida, ramwui mibing chila chithāda homkhuiya. Kha ayarbingla majority maningthuda, kateibing Hindu wui kathānabingna riots tarākha leikhangasakwui vang khangkachi khangachamla tarākha leipapamei. Kala kakhane kakathuma point hili yanglu, Tangkhulnao ayarli shoklaga dharmarin mangavapthuda yorla kayā shai, sāhaira. Machuksai, mahanungluila Catholic hina khamashunga neida Nganuilakha ava avāna tammida rarkakhui atam tharanla, ayarli shokkapam atam tharan, religion kayākha ngateida onthuihaira. Thākha hi ayarli kapambingna manglārin kavāmei da hāngsila, yarui kathā. Kala ramli khaung atam chitharan, church kakharek, kala kachon ngavaila phasā, church da unghaida church kakharek, kha manglārin kaji hiva, manglārin, John chapter 1 verse 2 chili pākha, to be born of God da kapihaiya. Kala Romans chapter 12 verse 12 chili pāluikha, surrender, obedient, living according to the Spirit of God da kapihai. Thākha chibing chi Varewui manglārin lingkavāpai da hāngpairala? Warning. Ningshilāk haira. Opponent wui eina serial number. Next serial, next serial. Iwui amingna Leishingam Zimik chang. Kala Saint Joseph Catholic Church, Rizai Khullen. Ina opponent wui shong eina khanganing sāna. Topic na, ayarli pamkazat mibingliva ramli kapambingna manglārin ningvāmeiya china. Iwui vangva, it is, thāda, absolutely it is wrong chang. Why? Because ayarli pamzat haowei da ramli kapambingna mashitsanglākla, athumva yaruina kasā ot kala kazatli mazatla, athum eina ngateihān eina kazat, chithāda ramli kapambingna phaningtheida, ayarli kapambing hi manglārinli mangavāmana kaji kasāna. Kha ramli kapambingna kathāda okthuili da? Mister Speaker, please mark my points. Ramli kapambingna kathāda sā? Saturday ngazin jiakha every ngazin, Monday to Saturday, phone singlaga, Mobile Legend, thāda any games chang, bed li mapivāla, ngareo, ngareo, ngareolaga, last li pung 12, 1, 2, 3, thā chili pilaga Sunday kahungliva ngathortak mibingva church kakāwui dress sākhuiserlaga kaikhaina, avānava bed li, avāvana chiyākha mathot sālala, khikha ningli marākazangwui, bed li leishinaida, kala phone li leishinaida, mono thākapai, ot sing akha phungphuilaga avāna bed li leishiri thāda pikapam hi. Thākha topic hi athishurda ramli kapambingna ayarli pamkazat mibingli manglārin ningavāmei da leila, audience? Yanglu, ayarli pamkazat mibingna shimkhurli chiyākha ngasopamngai sālala, Jishu Khristana ithum manglā morei kaphung ithumwui vang huikhami thāda, shimkhurwui vangna, ishāva ishāvā longwui vangna da athumna machukkhuilaga, ayarli ot sālaga, athumwui mirin chikatmilaga, thāda ot sākazat aruihon yanglu, ayarli kapambingwui shimva yanglu. Matakhak eina sākaili de. Kha ramli pamda khaleibing kathā, hili pamlaga pizza, pizza, game ngareo, phone singshon, tara vātālu mavātā. Chi mahutliva avāvali kharar shānlui. Phone zakshaiakha phone kathar lomila malomi chila katharlui. What about the ayarli pamkazatbing? Athumva yanglu, smart sālāk eina fashion, anything thāda kathar style chang, kathar kathar khuiunglaga ramli development hi khuirāmiserda lei. Ramli kapambingva phone li leishinaida kala bed li leishinaokida mono thāla, pipam zā thāda kapam hina athumwui talent Warning. Kahak kaphung zatda khaleina. Kha ayarli pamkazatbingva athumna at least on Sundays li attend masāra sālala, at least Monday, thāda Tuesday, Wednesday kathā hi worship chang, athumva Holy Mass mazangra sālala, worship hi athum eina ngateida perform sākhuilaga athum khalattala worship sāda lei. But then, ramli pamda khaleibingva kathāda, worship jiakha matheithangmei, church jiakha matheithangmei, zālaga pi phone sing, Han mamathākha kharar shānlui. Zat mangachangakha mangachangmana dala hānglui. Chithāda okthuida khalei hi, topic hi iwui vang mamashunglākmana. Manglārinli, ayarli kapambingna ngavapmeida lei iwui vangva. Ramli kapambing hi thāda chang, church li khi mamei matuidaida lei chila mathei, church kālila, thāda marakhali church kakālila, thāda bench li zangpamlaga, thāda dreaming chang, dreamland li pamlaga. Time up. Thank you. Next. Respected judges, fathers and sisters, officials, and your, my dear brothers and sisters. Ina Lungharwui eina, Saint Augustine Catholic Church Lungharwui eina, iwui amingna Vijason Hushuwo. Khare sāda ramli kapamnaobing, chingri hairanu. Compare sāphalungra, compare sāphalungra. Ayarli kapamnaobing, marakhali ithum hithāda TCYF kathāli ungzang, ke conference khikhali ungzang, morning prayer tangda maraida lei. Thekena, morning prayer tangda maraida lei. Father na kahāngla mangahānkātheimana. Ramli kapamnaova katonga expert. Morning prayer, morning prayer maphungla, ishi kathāda Catholic naona chipai kida, atam akhali. Yo, katei denomination na manuishida khalei matheimala, ayarli kapamnao eina dei. Manglārinli akhali matheimana, ayarli kapamnaobing. Out of 100%, 20% na manglārinli katheimana. Mi akha khani, hili even kathāna sāda khaleibing. Kathāna sāda khaleibing ayarli kashok atamli athum shokmalaihaoda, ayarli shokpamhaida. Hi khangachā cultural lam leilui jida ithumwui. Hiva ithumva permanent job chithāda ithumna ya. Sunday hiva ithumwui avā vāring sorkha kaung, kavā. Khangachā sākhui kahaina hiva. Kha ayarli kapamnaobingva Sunday hila WhatsApp status li katheina, oh, aja Sunday lamo. Makatheina da. Oh, aja yo Holy Thursday lamo. Oh, aja Thursday lamo. Yo, kaikhava Christmas eina tangda kashuida lei. Ayarli kapamnaobing. Yo, kachangnei. Hithāda TCYF meeting hili phungsālala maungrarmana kaikhava. Maungrarmana. Kaikha manglārinli theisi chi ungra athum. Pheisāla athum masingda khaleina da, maramva. Maningsang phalung jila athum hi. Thāda yang Vareshili maningsang phalung ji. Masāpaimana. Yo, kathāda ayarli kapamnaobingna, kathāda shimli kapamnaobingli compare sāpai kida. Ramli kapamnaobingva pastor li ngasolaga ngasotnao thāda, amei thāda khuilaga, shimli makathuknao, kasārnao thinanaibing chili seihā sāmi zatda, ngalang zālāk eina pamda lei, hili ayarli khaungnaobingna. Matakhak eina shimli kapamnaobingli ungkhetluida, phone li thāda zat kathāwui hāngpamluida hili. Out of topic na iwui vangva chiva. Oh, chi kashim sāmira, nashili kakhet maningmana. Manglārinva, kachichāwuina da, kachichāwuiva. Ithumna hithāda kaung kavā sāwui ithumna shitsangmei kajiva maningmana. Kha ithum hi compare masāpai phalung kaji ithum hi chang. Cho, ningshira kahaira. Thank you. Next. Next. Three, serial number 3. Opponent. A very good evening, a good afternoon to Mister Speaker, sir, respected judges and everyone gathered here. Iwui amingna Benhur Muivah, ina Saint Anthony's Church wui einana. Arui topic ayarli kapambingliva, ramli kapambingna manglārinva ngavapmeiya kaji hi mamashungphungmana da ina opponent sāda nganingda khaleina. Kala Mister Speaker sir, ina khareli hāngkhangai akhava, manglārin jiakhava, ithumwui manglārin hili hāngngai akhava, ithumwui Catholic, Baptist, or dharmarin hili base masāla, ithumwui shitkasang, ithumwui faith hili kahāngna da shitsangra. Chithākha, arui athang mover wui eina, serial number 2 na hānghai thāda, school maleilaga thāda IAS kashok theikhala chi thāda, chili yangkhava, reikasangli yangkhava, ithum hi, ithumli naomeilāk eina rāhaowa. Church lala, ayarli semkari, church lala, or reikasang, aruila hili Tangkhul hili parish, mapairang chi ramli, church kang, mass athangwui hānghai thāda, communion khuingailala makhuikapai tarākha leida lei. Arui, hili reikasang vātlākhao church parish hila vātlāk haowa jida chili yangkhala, makapai, mavākapai tarākha leidalei. China khare akha sāda, kala ram hili ngaheo yangngakhava, ram hiva ithum theingarok sārlaga close knit community, theingarok sārlaga pamkhangarok sāhaida ithum hi judgmental sālāka, judgment hi haklāka. Judgment hili yangngakhava, mikumo kaikha hi aruihon shokda khalei LGBT or homosexuality hikathā hila leidalei. Gay kathā hila leidalei. Kha athum hi kayākha shitsangngailala asāli masākapai hikathā leida, hithāda zatda khalei hila. Athumna kayākha shitsangngaida zatlala ramwui judgment hili yangrālaga mazatkharar, church hili ngavapta mazatkharar, mazatkapai judgment hina, hi ram hili pamkaida masākapai hinala tarākha lei, or background. Nana khayon khikha maleisālala, nawuili khayon khikha maleisālala, nawui ava avā, athumna malip chāna, malip mangpāna, ngama pamshonda hithāda, chotnada hithāda okthuiraida, vaikashi china, yaruili mazatrarla, manglārinli mangavaprarla, leida khaleila tarākha leidalei. Chili akha, kala repentance hila, repentance vākahai yangkhala, come as you are hi vātlāk haowa. Nana arui hi mikumo akha sāda ithum hi kongkhalui tarākha leiya, Mister Speaker sir. Kongkhalui atam tarākha lei. Kongluilaga na Vareshi akha sāda Vareshiwui athishurdava pheomipaishonna. Kha nana confession vāda nana pheomi, nali pheomida nana ningvang teikhuisālala miwui yangkharā chinava nali judgment hiva mamanglākthumna. Na hi, oh, ava hikathā mina, ava hina, ava hina hi leishonhaowa athumwui ningli. China nali burden sākahai, na hi mangacheisaprarthu chi. Nana ngacheingailala obstacle ngasāda sāda leikahai hila tarākha lei, Mister Speaker sir. Kala chiwui vang ithum hi ngavapngaisālala, ngacheingaisālala, come as you are hi vātlāk haowa. Na hithāda sāsālala ithum hi ngacheikhuiki da kharā hila, hiwui vang vātlāk haowa. Kala akhanava, ramli kapam hi. Warning. Ramli kapam hi ithum hi mik khangapeo thāda kashurla tarākha lei. Mina zathaida, community na zathaida, nala shurda kazat. Kha khilākkhala, manglārin hi khilākkhala chi matheila kapam tarākha lei. Kha ayarli kashok eina, oh, hithāla mo, hi khayon hi hithāla mo. Athum spokesperson la mathāmei papamda, khaleila tarākha lei papamda, worship la, ayarli i hostel li pamkada hostel kathālila worship ngavapmeiya, ram himangli church hithāda mahāngpaimana. Worship la ayarli marekmeingaroka. Kala emotionally, psychologically la, ayarli kapam ramwui shimwui eina tāngarok haida, oh, psychologically la, emotionally la, ithum hi nganaimei khangai langpaiya, ayar Vareli la. Ithum shitkasangla ngavapmeiya, ayar emotionally la. Ithum chotkhameila, atam samphangda mili depend, ava avāli depend masāla, atungpali depend sāda hithāda nganaikhameila atam leipapama. Kala athang khareli, serial number 1 na hāngkahai thāda. Mathang kathā arui. Time up. Ningshilāka. Khayāshi khaniya judges, kala ishiwui local catechist, kala hili rāzanghai ngasotnaobing, iwui amingna Lama Grace, ina Loshingwui eina, kha ina Saint Andrew, Phungreitangwui eina. Aja topic hi mathālāk kahai topic akhana, kajiva hi mashunglāka, ngayilāka, topic hi ina mover shonghaina, topic hi ayarli khaleiliva ramli kapambingna dharmarin hi ngavapmeikhara, chiva katongna theira, judges bingnala topic hi kapangkhui hi, maram hi mashunglāka da kapangkhuina da ila shitsanga. Kala chili lāngda ithum hi hili pamhaiakha ava avāli ngasopama, ava avāli ngasopamda ava avāna ithumli church kāsa, o chithāsa da ithumna hokhuila zata. Aruiwui hili TCYF rākazangbing hila ava avāna rālu vālu da hāngakha rākazang mi tarā leidalei. Kachichā oneina i rālākra da kharā mi maleidalei. Kha ayarli pamleiakha nali anchā vanchā vāna call sālaga vālu da hānga. Kha nana, ai, theiki lam ningakha da mavāla tarā lei. Kha thālala, hiliva ava avāwui support la tarā lei, laga chiwui mang maningla hili, TCYF rāda hiwui eina example khuisa jiakha ngasotnaonala support tarā sāya. Ngasotnaona vāsa, chieina vāya, kha ngasotnaona vāya da manglārin chi, ngasotnao eina shurui jiva maningkho, kha ithumla vāngaida leisā, or laga chili ngasotnaona rāholi, ava avāna vālu da support sālui, jiakha china best combination dala ya, manglārin songja kaphāliva. Laga chimang maningla ayarli kapambing hi independent sālāk eina pama ya. Chieina athum hi church la tānaiya, kilometer khani kathum thāleilaga pam, laga chili ngasotnaola athumna hāngkahai athishurda Vareshila maleimana, Vareshi ngasotnao chā maleimana, laga kilometer mati phangā tāngarok kapam laga church vākāki chi ngachang chatlāka ya. Laga athumna church vākā atam chili Ngasotnao machangromda church katātāli pamhaida, hithāda athumna, ithum worship sāya da hānga. Kha ngasotnao chi tātāngarokda pamlaga athum worship kali khuida. Church li makhuikha kali khuira, church tānanailaga. Chimang maningla, mikumo hi avā avāli mangsopamkha ningteo de. Ithumla ningteora de, apam tāli athum pamzatbingna ningteo de. Laga ningteo akha ithum hi thāda ningli chingri kahai maningda thāda sākhangaila sāya ya. Laga thāda ngarikngaila ngarik thuiyo, party thāla tarā zat, chili thāda zamthap mangzat kahaila tarā ngavaiya ya. Kha chi chi ningteonaida chi kharāla, kha ningteohaida ringphākhavai kachākhala sākhuina ya. Chithāda rāya, laga athum church makhalei, aya thāda, hili chi maningnei, Delhi thāliva church chi leiya ya, khani, kha thāda example, Dubai ya, Dubai thāli church maleimana ya, laga church maleikha nathum kali vākara? Church prohibit sāya yang chiliva, kha thāda na kali vākara khalei church chi. Chila laga chiliva Tangkhulnaola machungna, Vareshila machungna, la chiliva prohibit sāhaida seihā kathā kasā hila, thāda mamayāmana, chieina ngathumda sālu da hānga, chieina athumna, khi sāsāra khalei da, thāda machukhaila rāla ya. Warning. Last sāda, ayar ngaleili manglārin ngavapa da hāngsāra. Kha, thāda ayar ngaleiwui eina ungra jiakha athum hi ngasotnaoli khi khungmida, zam khungmida lei ya. Jiakha ayar ngaleili pamlaga, a hi ngavapkha ana, thākha hili pamda hibing vang kaphā khungmisei machila, thāda zam khungmila. Laga, ungra kho, i ungra kho, da, athumna unghodla. Jiakha athumna bad habits makhamathā chi phungkhung ning do. Hili kapambingva thāda, chumo toi thāda pamna yang Vareshili ningsanglāk eina kha, athumna ayar ngaleiwui eina chi khungmilaga athumna ungtamsei chila. Thākha hi ayarli ngaleili kapambing hi manglārin ngavaplāk eina khungmina chila. Mashung yang chi athum chi, athumna manglārin eina khungmi chila. Kha hi shong pava, ithumva matheithuda, thāda mang, thāda athumva matheimada, thāda mangkhuimana ya, athumna khamathāna da khungmida. Yang kha ningshilāk haira cho. Thank you. Next. Respected speaker, judge, esteemed guests, and all the delegates, friends, a very good evening. Ina Saint Andrew Ukhrul eina represent kasāna number 4, iwui mingna Yarlum Awungshi. Ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmei. Hi ina against, opposition kasāna. Proverbs 9 verse 10 li hithāda hānga. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ayarli kapam mina wisdom leimeikha, shimli kapam mina wisdom leimeida. Khipā theithangmeida. Ayarna 100% na, thākha athumli alungli fear of the Lord leida wisdom chi athumna seihā kasā athumwui manglārin kathum mang eina athumwui themthuikahai. Laga thāda ithumwui future li bright sāmeithuikahaina chi thāda chi. Chi point akha hāngngaiya, Mister Speaker sir. Laga achālakha shim, food and shelter hi first na thāda ithum manglārin marangkha food and shelter first khavāna. Kha aruiruiva development, thāda infrastructure katonga chili kazatna. Laga hili aruirui achālakhawui eina compare sāsa jiakha food and shelter hili chiwui chang eina zatsa jiakha ayar ngaleili katonga base sāra kahaina thākha chili athumva leiki chi leisāra laga thāda athumwui hi ara ngavapthuikahaina thāda chi thāda. Laga Bible kapāla ayarlina, Bible kapāla ayarli kapambingna regular sāmeikhara athumva ngathor chida Bible petkuili haisāra katonga, katongana thāda 100% katongana chi. Ramli kapambingva, langbongda lui ot sāpamra, ahangli vāpamra, ungpira, zākhui mangkhuilaga ungpira, ngathor shong athumwui chap duty ma, chap chithāda chi athumwui, thāda chi, thāda athumwui duty chi thāda fulfill sākathi matla chi thāda. Manglārinla maleilimana, aming eina church kaida kamna thāda chi. Ayarli kapambing chi, chi maningna athumva vāphalungra da church kayākha tāsālala lupa, church ithum kavā hi 600, 700 tinglaga kavāna thāda. Every Sunday vāchinga, again tithes miluiya, offering miluiya, ramliva hili pizza pamlaga church hi zangli khamong zang sālala makavāshungmei. Laga athang ishi, Your Grace, ishi athang main celebrant na hāngkahai thāda follow your star. Themthangkhamei hi follow your star, ithumwui star, ithumwui future li, example li, ayarli kapambingva, aim in life hi thāda haklāk eina zatsāda leina, ramli kapambing khi aim in life leida, ramli khi pamli da future leilaga themthangmeilākna, aim in life IAS na jiakha i hi manglārinla thukmei thuihaowa. Chithāda sāda ayarli kapambingna 100% thukmei khare. Laga thang case opener khangda da, "Let's venture a beast," jida. Let's venture a beast jiakha, let's venture jiakha, venture chiwui kakhalatla theiser leira. Ayarli, ayarwui environment chi yangkhuilaga ithumla mathukmei khare da lei chithāda. Chieina Isaiah 60 verse 1 li akha hāngkahai lei, "Arise, Warning. Shine, for your light has come," da. Athang Your Grace na hāngkahai thāda. Laga athang hivak pai outside marriage li hāngda lei. Ayar ngaleili thāda shimpan zat phapha thihaowa ji. Ayar ngaleili khipā shimpan zat phapha da. Catholic na Catholic li phasāra thukmeili khipā da, ramli pamlaga pizza pamkha khipā vārak lei. Ayarwui thukmeili vāphalungra. Laga ramli rosary la mang thei mi ji. Ithum pava Hail Mary van hāngkahaila. Ave Mary manglila. Ajitawui standard chi chapchāmlaga da chi. Chieina ina hi eina kupsanghaoga, ayar ngaleina 100% thukmei khare manglārinli. Thank you. Next. Khayāshi kapai judges, khayāshi kapai speaker kala hili rākazip kahai nathum saikorali ringkaphā ngashunwui salam chiphunli. I Juliana Awungshina kala i Saint Anthony's Muireiwui eina present sālaga, aja ithumli mikahai topic chiya, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmei kaji hi ina mayāchaowa da matuiki kajina. Mister Speaker, kharei sāda iwui point hi note sāmilu. Church akhawui representative kaji hiva youth la pai, kala any laity la pai. Chieina, church wui mibingna ayarli pamzat sāraikha church wui representative. Who is the representative of your church? Kala church wui representative makhalei tharan nawui church wui future kali leikhala kaji machukngarumsa. Point number 2 sāda, church kakashung kaji hiya income high kasā kala material goods khaleili kahāng maningna kha, Vareshi manglārin kathuk, faith inform kasā pass on sākathei chili kashung church hoi. Kala church kashung khavai manglārin thukmei khavai da, example sāda aja ishi TCYF nala hithāda rungmihaida khalei conference li. Chimang maningla church, local church li ithum nganuilakha eina faith form sākhavai da catechism class la haimiserda lei. Kala hili partake kasā hi kachungpana ramli pamda khaleibingna sāsera. Aja ishiwui program hili yangakha kachungpana ramli kapambing sāsera kala ayarli pamzatbing hiva hithāwui opportunity chungda masamphangna. Next point li, ithumna church wui eina tāda pamkahai tharan, kaja pamkahai tharan, na i khalattawui shitkasangli kapikhuithei. We can lie to ourselves when we are away from God or when we are alone. So when we are in our own church, ithumwui ramli kapam tharan, father bingla, sister bingla, nawui pastor bingla, nawui church kathānbinglila ngarumda kapam tharan, athumwui guidance wui azingli kapam tharan na manglārin ngacheikapai, reisangkapai apong tarākha leiya kaji hi point hi note sāmilu. Next point li, Mister Speaker, ithum Vareshi dharma khalei kaji hi, ithum missionary disciple akha serna da hāngngai. Kala missionary disciple sāka jiakha church wui activities li ithum partake sāphalungra. Aja ayarli pamda khalei nathumbing ramli unglaga, lumtur kahai chi ungkhayang tharan, mashoilākla chi nawui ramli pamda khalei yaronglabingwui otsak, nawui avāvabingwui, athumwui service katonga nanei kala church akha reisangsa jiakha group activities hila important sālāka, kala group activities hi kachungpana ramli pamda khaleibingna partake sāpapam machila. Next point li, ramli pamda khalei ithumbingna leaders of the church li nganaimeida okthuingaruma kala athumli nganaimeida okthuingarumhaida church wui kashok kazang theida, kachichāwui khavātla theida, kala kachichāwui ramwui environment la theida seihā sākhami manga eina ithumwui ramla kala ithum khalattawui manglārinna thukmeipaiya. Next point li, church maintain, sustain sāsa jiakha fund hi important sālāka, kala fund wui vang Warning. Jiakha activities important sālāka, kala church reisangkhavai ithum ramli kapambingna sāserpapama. Next point li, ramli pamda khaleibingva seihā kasā manga eina, kala awui manglārin khangatar manga eina zamkhamangbingla, Vareli matheibing athumbinglila athumna inspiration sālaga amang huikakhui maningla mi, leida khalei kateibinglila huikhui ngasakshapa. Kala next point li, aja Bishop na awui homily li hāngkahai thāda ayarli kapambingnava desire bing chungmeihaida morei ngarumkhuida awui manglārinli samkhao kapai vulnerable sālāka. Hi point hina, with this I conclude that and I prove that ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin thukmeiya kaji ina hithāda prove sāngai. Thank you. Thank you. Next. Khayāshi kapaiya fathers, sisters, speaker, judges, kala hi rāzanghai saikorali khayang shun. Ajawui topic na, ayar ngaleili kapambingliva, shimli, oh, wait. My name is Worchan P, kala ina Mary Help of Christian, Ukhrul wui eina represent kasāna. Aja ishiwui topic na, ayar ngaleili kapambingliva, shimli kapambingna manglārin ngavapmei kajina. Hi very interesting topic. Ina theikha topic hi ayarli kapambingna semda khaleina. Why? As an awareness, ya. Shimli kapambing tamkhuilu da awareness wui vang aja debate hi rungmi, wui program hi rungmida khaleina da shitsanga, ya. Firstly, nathumla saikorali pambingna kachāda topic hi mashunglāk leimei, movers pashiwui vang saizangra da phaningsālapai, but it's not like that. Let me tell you why. Firstly, manglārin khangavap hi khayokhala jiakha ithumwui seihā, church kakā ma, Varewui ishiwui otsak kasā, ya. Chikathā chi manglārin khangavap hoi. Chieina ina shilāk eina point kathum eina summarize sāmige. First sāda seihā kasā. Seihā kasā hi ithum, it's a very powerful tool, Vareshiwui otsak akhana. Seihā masālala shitsangai kha kapai majipaimana ya. Seihā sāser phalungki kajina ithum ayarli pamkazat tharan shimli khanishi kasā chi ayarli tharukshi kasāna kachangkhat kahāng. Tharukshi sāda okthuida khaleina. Ala athumna hānga, tupaili church maleimana kathāra khalei. Kajili kathāda Vareshi kathāda ngavapmeira kahāng wuklungli seihā sālu ya. Wuklungli seihā sāda zatda khaleina Tangkhulnaobing chili hāngungserhaira. Chieina, when we are outside, the struggle is real. Prayer is the only thing that can help us. God is our only hope, ya. Ithumva, chaonao hada zatda khaleina, hi nathum hi katongkha, hi shangkhun da phaninga, i chaonao hada zatda khaleina wa. Anything can happen anywhere. So where do we turn to? Prayers, God. God is the only hope. Chieina ithum manglārin ngavapmei kharāwei. Secondly, church kakā, church kakā athumna church Sunday makāmana da hānga. But mind you, I had the same mindset like you before I go out from here. But when I go there, I was amazed, okay? Because katongkha hi lairik katamnao ot kasānao sāra ya, kha Sunday li vākhayang chitharan church chi puiting eina kasāya. Iramliva kathā Christmas mangli puimada church ya. Ayarnaobing ung chieina china ungpui khamina wa. Machithāmana wa. Chi. Chieina church kakā china manglārin khangavapna chila jira. No, ya, chila mei, chila hāngpai khavaina, thākha pastor bing hi, father bing hi chosen one, they are the chosen one, khavaina, why are they always present in the church? Because it is an act. Hina khi theikhala ithum identity, Vareshina kaji identity kastheiwui vang church kakā hi darkar sālāka ya. Yan seihā kasā, church kāmangna manglārin khangavapna machimilu. Thirdly, helping hand. Helping hand ithum athang movers pashina hānga, Catholic or Vareshiwui percentage 2.39 jila, chimang lei da hānga. Chiwui vang eina ithum hi khokkha sāmei jina wa. Chikathā tharan ithumwui brothers or sisters akha chotkahai chitharan financially help extend kasā chi khamarna yang, hivakva, a kazāwui chida awui vang lupā shākha ngashaimi jiakha, pennaiya. Hithā shon jiura, but outside it's not like that. Ithum pheikar shokkhareuda ayarva, pheikar shokkhareuda pheisāwui pheisā, expense wui expense, ya. We travel from miles and miles, kilometers and kilometers just to go to the church. Hi manglārin makhangavapna jila. Chieina Hindu Muslim makhaimana ishiva help extend sāhaosa jiakha. Chieina hithāda hāngngai ithum apam hi Varena somida hiyākha ringkaphā apam hili, khyoluda okthuida kha church makāngai kha ayarli shokhai kha makāngai rimriyang chieina nathumli hi hāngkasatheina wa. Chieina matuiphāphā kaji lam ningkho experience leida kham jikho ya. Chieina mayansanghaisei. Jo. Thank you, thank you. Next. Respected judges and my dear opponents, my name is Laksang A.S. Shimray. Ina Khangkhuiphungda Holy Cross Church wui einana. Ina matuiki kaji topic na, aja debate topic na, mover side wui eina matuiki kajina, ayarli kazatbingliva, shimli kapambingna, manglārin leimei chi hi mashunglāk kahai topic akhana da khuiya. Kala hi mark sāpailāk kahai topic akhana, khare sāda ina iwui mahaophokringlaga nathumli question akha sāngai. Khipāshi ayarwui church na shimli kapambing vangda, manglārin vangda fasting khuimi? Number one. Ithumna hili leida khalei whole church ayarli kapambing vangda fasting khuikāmichingda lei, khi sāmichingda lei. Ngatammeida kala athumwui shongfa nguithuikahai chi theilaga, latungkhavai ithumna seihā sāmikahai hi masāngkhara sāmida leina. Kapi kapam maphākhuila ava avāna malung kachāda lei hi ayarli kapambing vang sāna. Ithum naongarā shimli pamda khaleibingli ningta khok, church la kachingda lei, athumwui hope chi ithumli khalei. Kala naongarā lairik tamngasak kajilala ayarli machihosho khangai. Hili tamkhuiranu, maramva phasā ringla, manglā ringla, hili khaleina. Kala chithāda sāda, my dear opponents, nathumli hi hāngngaiya, kachikli kacham marāluimana. Theilu. White chi white na, black machiluimana. Chithāda sāda, aruila nathumna matuira jisālala, khamashung chi theilaga phaptālui eina so matuimilu. Arui i athang kapā thāda phone pick sālaga kapam chi mathei. Ayarli kapambing vang eina dala. Maramva khivang, ishi church wui aming chi khi holi do chi. Thākhava hi ayarli kapambingna manglā ringli ngavap khameiwui vang, kachak khalattawui pharāsang kahai church wui aming chi matheila. Ina exact quote va masārathura kha hithāda hāngda. Kaphā sāki jiakha, kachāwui eina haophoklu jida. Ayarwui eina haophokki ji maningmada. Ta chithāhaokida, manglā ringli khangavap khi, Vareshi chi hi, kachichā shimkhur apam shimli kapam hibingwui eina haophokki jina. Nathumli aruila pheomida lei, ithumna. Nathumna matheimada ayarwui mina ngavapmei chi hi, yonglāk kahai propaganda nathumna shichinla matuida lei chiwui vang pheomida lei. Kakai maleimana. Ithum Vareshinao sāna, pheokhami chi hi, ithum Warning. Vareshinaowuili pakahai akhana. Langmeida aruila ili hānglu jiakha, athumli khayan tharan, ngachān suina pamthuihaira maramva khamashung chi theihaokida. Kha thāsālala, athumna phā matāmada so matuisālala, ithum hili kapambing, yaruibingna phaptāmida pheomisa chi hi hānglaga katang sāhaoga. Ningshilāka re. Next. Next. Leikhyangshun, khayāshi khangayā tuikhoka, mashun makhuiyangmibing, iwui khayāshi kapaiya opponents bing, kala rāzangkahai nathum saikorali, iwui khayāshi kala ringphā salām mili. Aja mikahaiya tuipong, ayar ngaleili kapambingliva, shimli kapambingna, manglā rin ngavapmei kaji hi, makhamashungwui vang ina against the motion eina rākhanganingna. Khare sāda, Mister Speaker, sir. Manglārin khangavap kaji hiva subjective sālāk kahaiya topic akha ngasāya. Manglārin, Vareshi akha sāda manglārin khangavap hi khi eina theikhuikhala jilaga, na eina na, na eina Varivarāwui khangashik chili kahāngna. Kala na eina Varivarāwui khangashik jiakha nawui wuklung kathar chili kahāngna. Kha mikumo akha sāhaokida, ithumna mi akhawui wuklung chili khi zangkhala chi matheipaimana. Kha theikapaiya amachut akha chiva nawui otsak china chitheiya. Kakhane sāda, Mister Speaker, sir. Nawui otsak china hāngngaikava. Shimli kapambingna, ayarli kapambingli manglārin ngavapmei kaji mahāngpailākmana. Khiwuivang khala jilaga ayar ngaleili kapambingna manglārinli thukmeikharda zatda khalei tarākha leiya. Khare sāda ayarli kapambingna evangelization wui apongli lungsanlāk eina sāzatda khalei thik leiya. Ayar ngaleili zatda khaleibing, ithum Vareshinaobing percentage teolāk eina khalei apam hilila. Vareshi. Hilila ithumwui youths bingna mathālāk eina pao hao, Varivarāwui pao hāshok zatda, mathālāk eina sāzatda khalei leipapama. Kala kakhane sāda, youth wui activities, games, retreats, worship chilala, shimli kapambingliva, ayarli pamda khaleibingna ratio chi yangngaikha chungmeikharda participate sāda lei. Kakathum sāda, shimvākwui mission khangayao chilala, ithumwui Catholic wui context eina hāngsa jiakha, ithumwui manglāwui avāva sāmida khalei priest bing ranu, nuns bing ranu, youth wui kathānbing ranu, at some point in time athum ayarli shoklaga shoktamkhui kahaiwui eina ithumwui ngaleili unglaga athumna ithumwui yur lapai, church wui manglārinwui otsakli lapai reform sāmida khalei chi athumna. Athang iwui worthy opponents kaikhana kahāng, ayar kashok chitharan, ayar ngaleiwui cultural influence china control sāhaida mi kachungava manglārinwui eina divert sākahai tharan. Warning. Kachunga manglārinli mangavapra thuwa. Kha aja ithumna TCYF conference li lumlāk eina leida khalei hi, kathāna kachungava ayarli, ayar ngaleili tamkhuiser china. Khamdi sāda church wui tithe li hāngsa jiakha, ithumwui church reisang ngasakda khalei hi, ayar ngaleili pamda khaleibingna contribution, tithes eina ranu, monetary contribution eina tarākha leipapama. Chiwui eina reisang factors akha hi, ayar ngaleili pamda khaleibingna contribute sāmida khaleina. Kala, kaphangā sāda Mister Speaker sir, manglārin khangavap chiva more like personal thing na. Nana manglārin khangavap hi mi khangateiwui vang sāmida khalei maningmana. Na khalattawui vang sāna. Iwui opponents bingna hāngkahai thāda, shimli pamkhava, avāvana yangsangmihaida manglārin ngavapmei, no, machithāmana. Manglārin khangavap chi hiva, sorry. Time up. Avāvali, ningshilāk haira. Next. Khayāshing mi meikap kajiya, aja mashun makhuiyo sāmiki kajibing, kala ojā ngarā hili rāzangmikahai, nathum saikorali iwui chuimeikap kaja khayākashi nathumli mida leili. Kala iwui aming Choirin hoiya, i Little Flower Church wui eina represent rākasāna, kala ina mover wui ming ning akha sāda matuiki kajina. Kala ajawui topic pa hinava, ayar ngaleili kapambingliva, ramli kapambingna manglārin ngavapmeiya. Mashunglāk kahai topic akhana da khuiya. Maramva, ayar ngaleili kapambing chungkhameina church la mathāda makārarmana. Khiwuivang khala jilaga, athum excuse chi tarākha khuiya. Church tānaowa, otpana, otpampana masāpaimana chikathāwui excuse tarākha leiya. Kala ayar shokkahai eina, city li okthuihaowa da athumwui kasā khavā, ithumwui kharing kharak hi, ngacheiserhaowa. Kala ningkhamazingla vāthaowa. Chieina, ramli ning mazinglāk eina pamkasā, yaron ngalānaobing, ayar kashok eina pāthuikahai kachungkha leida lei. Hi manglārinli ngavapda lei da hāngpairala. Chieina ramli kapambing, ithumva atam atamwui athishurda seihā kasāwui pongli ranu, rosary seihā kasā, shimkhur, shimshimli, kala family eina kasā hila ithum seihā kasā hi leiya. Kha ayar ngaleili kapamva hikathā hila seihā kasā hila mangavāmana, pāksāda maleimana. Chieina manglārinli makathukwui vang eina, dharma ngakhaikhang kahai Meitei mayangnaobingli, risi sāphaphālaga, shimli kayākhana hanungda lei. Kala hi manglārinli ngavapda lei da hāngpairala. Kala, manglārinli makathukwui vang eina, dharma ngateihāng kahai, chiliva risi sāphaphālaga, divorce sāhailaga ithumwui shimli kayākhana ramli kayākhana hanungda lei. Chieina ayar ngaleili kapambing shimkhurliya, nathum ningkhān eina ava avāna makatheipa ram chili pamlaga, nathum ningkhān eina okthuida khalei chi Varena khamayāla. Kha ithumwui ramli kapambing ithumwui vangva, opportunity kahak lei ja khiwuivang khala jilaga, ithumva ramli kapambing ithumva manglārinli ngazanlala, na ili hāngchithei khavai ishāva ishāvā ngarā shimkhur leihaokada, ithumli hāngkhami hina ithumwui manglārinli mataisang khangasak chi leiya. Kala na ayar ngaleili pama, ayar ngaleili pamlaga, nana, Sunday kayākhashi church li mass attend vāsāda lei. Kala zingkum akhali confession akhashila masāla leida khaleila leida leiya. Hi manglārinli ngavapda lei da hāngpairala. Chieina ayar ngaleili kapambing hina, khikhala athumwui ning phaninli langkaso ning china, chungmeihaokada manglārinli mangavaprarluimana, self reliance. I khalatta i sāshaphaora, mili depend masārarmara kaji, chikathāwui ning phanin kazang chieina manglārinli mangavap ngasakrarmana. Kala, materialism, ithumwui lansingwui pongli, marmeida, ngahom zatao. Warning. Chieina manglārinli chiyākha mathukrarmana, kala athumwui kharing kharakli, chikathāwui apongpali ning machingmei thuihaida chi manglārinli chiyākha maningsangrarmana, kala mathukrarmana, kha shimli kapam ithumva, ithumliva, ithumli hāngmi khavai mi leihaokada, ithumwui apamliva party kasā kathā, chikathā chiyākha maleithukada, ithumwui vangva okathui ringkaphā lumkhalao chili mazangrarmada, ithumwui vang manglārinli mataisangmei ngasaka. Ningshilāk haira. Thank you, thank you. Next. Hello, check. Iwui mingna Hortingshang CS, Sacred Heart Church Hungpungwui eina. Rimeikapta saikorali chingri eina hun kasā sās. Judges bing, ishiwui khayāshi khangayi father sisters bing kala rākazip kahaiya Khristawui mingli leikashi izarva iva naongarā nathum saikorali chingri hairanu. Praise the Lord. Hithālaga ayarli kapambingli ramli kapambingna manglārin ngavapmeida hāngpairala. Praise the Lord. Mamashung thathamda topic hi. Why? Nganā kazaklu. Mark chapter 16, verse 15. Hithāda hānghailei, "Go out to the world and proclaim the good news to all the creation, to all the people." Phap tālu, Bible mapamda sāhaira nathum hi. Yang. Hi English poetry wui eina kahāng maningmana, kathara Bible wui eina kahāngna. Chieina ayarli kapambing hina manglārinli ngavapmei phalunga. Points to be noted. Nganā kazak zaklu, khanā khangkālu, atam hi khani shimra limra. Ramli pam kachang, khikhala matheimana, nathumna hānghaira pon ishi movers bingna. Avāva pamhaida church kālu, hithālu avāvana mathotda church na mareklāka. Na manglārin mathukmada avāvana hāngmachingda leifuda chi. Ya, ayarli kapambingva, kilometer 10 maka, ichichāwui yang, khalatta willing sālāk eina vālei. Pheisā tinglaga seihā sāda leida. Ramli kapambingwui vang, hi huikhui, manglā huikhui phalungra da. Chieina aja ila, ayarwui eina unglaga, hi ungmatuimi phalungra. Nathumwui manglā unghuimi phalungra da kungna. Ya, phap tālu chi. Nathumna hānghailei, ayarli pamda langsoso khangseila khuisamsang color ti church chi ungda. Ya, ila church chi ungdai. Zikaiwui maram phap tālu. Manglā huimi kazatli zikaina. Ya, zingham, siphan zingrot matele, ngalā huingailala, mirin chikatlaga, nathumwui vangda kazatli zikaina. Chi phap tālu. Luke chapter 23, verse 34. Khangak masālu, hi Bible wui einana. Ya. "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Chi phap tālu chi. Tuila chunglāk eina khamatuila darkar masāmana, action speaks louder than. Phap tālu yang chi. Chieina chi phap tālu. Ithum hi ramli pamngaina chi. Kha ramwui eina ayarli rāshokda khaleibing hi manglārinli upai maleimada. Hiva huikhui phalungra da ithumna ayarli pamlaga mission work sāda khalei. Ya. Church kāsa, phone sātharai, shimli vāmathot. Ya. Chi ramvā ko chi. Ayarvā ko mamathot ngaroklimana. Warning. Atam wan jiakha wan chap. Ai, matuikhavai kachungkha leikha warning jihaira. Chieina phap tālu. Hi ajawui theme yanglu hi. Yanglu hi. "Stand up, I appoint you as a witness of what you have seen." Chi ithumna ayarli sāzatda khaleina yang. Ithum Vareshiwui khamathā chi theida chi pao hāshok zatda khaleida lei ya. Chieina akha hāngluihaoki. Matthew chapter 7 verse 1. "Do not judge, or else you will be judged." Ya, mili bichar masālu ai, chi phap tālaga, arama quotes bing chi theingaikha ina Xerox print sāla singzatda leiya. Rākhuimipaira. Chieina, ayarli kapambingna, ramli kapambingli manglārinli thukmeikhara. Phap tālu. Ningshilāk haira. Next. Khayāshi khangayi judges bing, fathers bing, kala aja khayāshi meithui chi Mister Speaker, iwui amingna Elwin Angkang hoiya. Mary Hope of Christian Parish Kayawui eina. Ina mover sāda ajawui topic, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna na manglārin ngavapmeiya kaji 100% mashunga. First point, Mr. Speaker. Shim khokkha sāda naongarāla zang avā avā zanglaga seihā sākhangarum, church kākhangarum, rosary sākhangarum hina khamataiya otsak akhana. Chieina chili saying sākha kapihaiya. A family prays together, stays together da. Chi note sāmilu, chiri. Iwui second point, Mr. Speaker. Ayar ngaleili kapambing, nathum restaurant kathā khavāli, hotel kathā khavāli, nathum confident leilāk eina sign of cross sāda leila? No. It's impossible. Next point. Athang opponent hānghaira. Ayar ngaleili pamhaiakha church thangkachi kala khamina makhui ji. No. Ayar ngaleili kapambinga Sunday mostly, not weekend. I experience myself. Correct, right? Yarui pam mashung. Sunday li shuti mila. Chi, chieina nathum communion pak makhuimana. Zingkum makhalila confession mavālapai. Because of your busy work schedule, work schedule. Chi mashunglāka. Laga athumna Easter mathālāk mayonda leila. Way of the Cross sāda leila. Fasting sā atamlila. Sā mashai kharā atamlila athumna commandment chi nguihailaga athumna sāvāshai kahaila leiya. Correct. Chi mashunglāka yaruina theiya, ayarli kapamibingna. Mashungda yaruibing. Iwui opponent bing, point chi note sāmilu. Laga athang athumna hāngkahai, mobile phone, mobile phone, khim khangareo. Ayar ngaleili kapamibinga Wi-Fi la free eina samphang. Ngayā thai ot ungngaila khim ungngareo, zan mazāla church vā, sorry, ot vāhao. Chi note sāmilu. Ayar ngaleili kapamibingna network la mathāmeihao, kida khim mamida ngareowa. Iwui next point, Mr. Speaker. Ayar ngaleili, athumna ithumwui culture, hao ngashan mayonda leila, dress, fashion, short, short and transparent sangchatlaga zatda lei. Hi ithumwui hao ngashan ngakda leila. Ya, iwui Catholic wui ngalānaobing, nathumna khuihan, sorry, khuisam kalala khamathāthā theida lei. Ya, nathumwui manglārin chi ngavapda leila? No, I don't think. Chi chieina yaruibing, Mr. Speaker, khanaowali, see, opponent bing nathum hi mamalailākalu. Nathumna vākachida sign of cross chi mathālāk eina sālu. Laga nathumwui dressing mathāmeida ngavailu. Hina Catholic akhawui identity chitheiya, na i kachikathā mi khalei kaji. Chieina shimli kapamibingna pura ngavapmeikhare. Correct, right? Mamashung, ithumna ayar ngaleili pamzat sāya. Shimli ungkhangai, kha masākapai. Chili kazat tharan, ithumwui busy ot kasāna manglārin hi malaihaowa. Chieina, yarui hili rāzangkahai nathum katongkhana ayar ngaleili pamsālala, seihā sālu, marakhali Easter or anything, nathumwui Easter li church vākakhavai sālu, laga fasting sālu. Chithākha nathum manglārinla mathukmeira. Chieina, see, i points matik kacha shākhalang support sāngai kha atam maleithuda hi eina ngasāmkhuihaoge. Thank you. Ningshilākhaire. Next. Yeah. Respected today's speaker, judges, my worthy opponents, and congregation gathered here. This afternoon, I just stand here to wrap my speech in just 4 minutes against the motion, Ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārinli ngavapmeiya. Iwui amingna James Shinglai. Okay. Rimeithuida, Mr. Speaker, na ayarli kapammi ka ramli kapammi do? Okay, iva ramli kapammina. Kha i topic hi theilaga i ningchotna haida athumli, athumwui kuingatokli zatda khalei chi ina sāmathāmikida khanganing sāna. I strongly oppose this statement. Ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārinli ngavapmeiya. This is totally wrong. Okay. First of all, what is spirituality? Manglārin kaji spirituality na. Spirituality kaji hiva khi da? Na eina Vare. Relationship between you and God. It does not confine in the village or the city or wherever across the world. So, it is only, as I said, it is the personal between you and God. Athang iwui worthy opponents bingnala hānghaira. Manglārin kaji hi na ina Varewui relationship na. Chieina Saint Augustine, he says, to support this, Saint Augustine says, "A God who created you without you will never save you without your permission." So, what does this mean? So, spirituality depends on your personality. It does not define city or your village. My worthy opponent, speaker number 4, he says, church kakā hi shimli kapambingliva culture na ji. What is the guarantee? I ramli kapamna kha, i ramli church makālakha, ramli kapambingva naori singlaga Sunday lila wanao kapzatdalei. Or PUBG ngari pamdalei. So there is no guarantee that even if you stay in the village, there is no guarantee that you will go to church. It only depends on you, your personal understanding. And worthy speaker number 4, she says, ithum hi ava avābing eina tāthuiakha ning teohaowa. Warning. Mashungne. Ning teo, ning mateo chieina, ayarli pamzatda khaleibingva, athumwui understanding eina, from her or from his own understanding, they hold the Bible, they read and they go to church, not because of compulsion, but because they understand what is the real spirit, to be holy, to be in relationship with God. So it does not define on ayar or in the village. So my dear speaker, please understand that spirituality define is between you and God. So, chithākha, ayarli zatda khaleibingva, athumwui understanding eina church kāhaida athum ngavapmei, manglārinli. Chiwui vang dala, ayarli kazatbingli shimli ungakha, cho, ithumli speech milu. Time up. Ramli, chieina hi hānglaga thaoke, ningshilāka. Thank you. Next. Ili Rinjula Vashum hoye, Saint Mary's Church, Razai Khunou wui einana. Khayāshi kapaiya judges bing kala yarui, kala ngasotnaobing saikora. Ajawui topic hi mashunglāk kahai topic akhana. Kajiva, ayar ngaleili kapambingliva, ramli kapambingna manglārinli ngavapmeiya kajina. Mashunglāka, 100% mashunga da khuingai. Yanglu ayarli kapambingna kathāda sādalei. Sala Mariam pālu jiakha pātheisārala full eina. Mapātheimara da yang. Ngathorwui Mass li kathāda response sādalei. Hi ayarli kapambingna kachungkha zangdalei da yang. Ithum chieina theipai. Iwui kharena, kakhaneli, ayarli kapambing hiva, miwui rao sālaga, okthui zatlaga, ot sāzatlaga, ramli khaung tharan, athumna kathāmara, akhava thāda, ara sālaga, kashāng kharewui ara singlaga, ungsāchithei da yang. Athangwui speaker na hānga, speaker akhana, ayarli khavā hi awor mataikhavai vātam kachina da kahāngna kha, chi mamashunglākmana, ili hānglu jiakha, chi mamashungmana. Ayarli vālaga khamathā vātamlu jiakha, makaphā, lumkhalao, sikhwangarui, kala thāda party sākazat, chikathāli ngahom zathaida manglārinli malaihaowa. Vare khipākhala chi athum malaihaowa. Chieina, ramli kapambing eina, ayarli kapambingwui arala yanglu. Mayarnaona yaronnaobingna jiakha, chengnao thaikhuilaga, kathang kangwui khuilaga, khanukvakli, ong, khuisamli ari chacha teilaga, chithāda zangkapda leiya, chieina, chi mamashunglākmana, chili manglārin khangavap jirala. Athumwui otsak chi yanglaga, manglārinva mazanglaga otsakmang awor khuiunglaga ramli china khi khamathāda. Kakathumli, ramli kapambing ithumva Sunday lila ngasām kakhui masamphangmana, ngathor jiakha church chākkāya, Saturday lila church ngathorwui vang, Sunday ngathorwui vang da ithum ot sāya. Ot sālaga Sunday na jiakha ngathor service wui vang ithum khangarān sāra, church kāya, laga ngashunla catechism class khuira. Chiwui tungli ngazinla church kāluira, ithumva Sunday lila ngasām kakhui masamphangmana ya, ithum hiya. Chieina ayarli kazatbingna ithum shitsanga church kāya kaji hi mamashunglākmana kaji hi, hi eina hānglaga tangao kai ningshilāk haira. Thank you. Next. Khayāshi ngayilāk kahaiya ajawui tuikhoka kala mashun makui sākhamiya, kala rāzang kahaiya nathum saikorali iwui khayā kala chingri kahai salam midalei. Iwui amingna Lydia Khapai, i Little Flower Church, Hungpung Kazipphungwui eina represent kasāna. Topic na ayarli kapambingliva ramli kapam mibingna tharmarin manglārin lei ngavapmeiya kaji topic hi nguilāk kahai topic akhana. Khiwuivang khala jilaga shimli kapam youth bingva ava avābingli ngasopam haoda athumna church vāsa vāsa jilala kathum mati shi mathotlaga makākhararla lei. Kala athumwui kakābing chinala routine thāda khuihaoda kakāmana. Kha ayarli kapam mibingva marakhali 1 month li service akha shimang leisālala chi attend vākasā chiva meaningful sāmeikharda ramli kapambingli meaningful sāmeikharda vāzanga. Kakhane sāda ayarli kapam mibingna knowledge chungmeikhar haoda ramli kaung tharan hi mathāmana, kala hi machāmana kaji lansin aponglila tarākha ngachonmilaga manglārinla tarākha shitkasangla thukmeingasaka. Ayarli kapam mibingli manglārin ngazana kala ngazana kathāda hāngpaira khala aja rāshungda TCYF wui kathān sāda khaleibing hi kharei reilaga mamanglaga athum hi ayarli zatser kasāna. Chi theikhuida hina phāmei kajiwui vang athumla kathān hili ungsāna. Kala kathān ungsālaga ayarli kapam, manglārin thukmei haokada, khiwuivang eina thākha ayarli kapambingli ngazan ngazan jiakha, any church wui events, function kathāli resource person hi ayarwui mibingli mang hoshon haokhala. Speaker number 2 na, 2 eina 7 na kahāng thāda yorla, Meitei mayangli futi haowa, futi haowa kaji. Athumna Meitei mayangli fukathui chi, katonga fukathui maningmana. Akha khani fukathui, minority fukathuibingna athumna Catholic li vākha chili khangatei maleimana, thamarin mang suitākhamei maleimana. Speaker number 4 na kahāng thāda, ayarli kapam mibingva thangkha kaung tharan zamkhuiunga, zamkhuiunga. Thākha nathumva thangkha chida ningkhami mayonna kajibingva khipāna mang, ramli kapambingna mangdala. Speaker number 6 na kahāng, speaker number 6 na manglārin phasārin hi avāvali ngasoakha ngavapmeiya, ngavapmeiya. Ramli kapambing kala shimli kapambingva ngari zatlaga rehab center li kayākha pamdalei, machut ngasakngaiya. Chithākha ayarli kapambingna manglārin mathukmeidalei, thukmeikhardalei. Speaker number 8 na, ayarli pamhaiakha wifi mathāmeiya, network mathāmeiya da ngari pamei, ngari pamei. Achakum World Youth Day da Portugal li kasā chi nathumva kayākha thei, matheimada, ithumva wifi network mathāhaida, chili live eina khayang samphangda ithumwuili tarākha theikhui samphangsaka, hi eina katang sāhaoka. Chieina ajawui topic hi ayarli kapam mibingna manglārin thukmeikhara kaji hānglaga katang sāhaoka. Thank you. Next. Khayāshi kapaiya Mister Speaker, leikashiya judges bing, TCF member kala hili rākahai miphu saikorali iwui salām midalei. Iwui amingna Alphonsa Duikhar, Saint Paul Catholic Church Khangkhui Khullen wui eina represent kasāna ina. Ina ishiwui topic hi mashunga da hāngngaiya, khiwuivang khala jiakha ayar ngaleili kapambingva, athumwui mikumo ringkaphāli phāthuihaowa, athumna party clubs thāli vālaga athumwui chili ringkaphā chi chili sākhuilaga, ngasotnaona kasuili tāzang, Zakshila rāleira, ngasonao ngasokhui thāli chi, chili suili tāzanghaoda, la chili kasui tāzangna ava, avāna hāngmikhavai, athumli hāngmikhavai khipākha maleisāmana chieina athum chili sāthuihaowa, sāthuihaowa chi. Kha shimli kapambingva, athumna Vareli ningzanglāk eina akha ngoikhava ava avāna Vare tui eina athumli tamchitheilaga, athumwui khangoi chi phaptāngasaklaga, athumli Varewui vā shur vāngasaka, hi hānglaga ningshilāk haira. Next. Hello. Khayāshi kapaiya judges bing, kala hili rāzanghaiya avangarā, ngasonaongarābing, iwui mingna Thano Resi, i Khangkhui Phungthar Holy Cross Church wui eina represent sāna. Aja topic na ayarli pamda khaleibingli, shimli kapambing eina manglārin ngavapmei kaji hiya mamayāngai thāthāmana chiva. Kathāda mayāpaiki da mover bing. Atam apong ali hānglu jiakha manglārin kaji hiya atam apam leimada. Spiritually, chi note sākhuilu wo nathum. Nathumna shitsanglaga Varivarāli ningtongtingda hamsanghaiakha, ithum manglārinli suitāmli sālākmara da ina shitsanga. Kala ishi masong themmilu chiya, point kakhaneli, ithumna ayar ngaleili vākha ningteo, ningteo da, ishiwui mover bingna hānga. Kha, chi mamashungna wo, kajipava maram chi khikhala jiakha mover bing ina hāngmika. Nathumna matheisākha, kajipava, ithumna ayar ngaleili ningteo atam chitharan, khipāli ngakao do, Varivarāli ngakaoda. Varivarāli ngakao chieina ithumna, Varivarāli hamsanglaga, Varivarāli ithum Vareshi kasā hi, Varivarāli mahamsangakha, masāpaimana. Kala ithum mirinli khikha maningmana chi ithumna chili tamkhuida. Kha nathumna tamkhuida khalei chi nguinaida. Chieina tamkhuilu wo, iwui eina. Kala chiwui tungli ayar ngaleili pamda khaleibing hi khokkha yangkasāmeida, hili kapambing hiva. Church kāranu, akha ranu, event ningakha mi machungmana wo. Kha ayar ngaleili pamda khaleibing hiva thukmeikhar, kala hi akha sāsa, akha vāsa, khokkha yangkasāi. Da chi ayar ngaleili khaleibing hina manglārin ranu, kala mili khangachon ranu, china ngachāngla kāmeikhara da, chi ithumna shānkhuipai. Kala point kakathumli chi masona themmilu chiya. Ayar ngaleili pamlaga, hili unglaga zam kathā khuiungi kaji hiya. Kachiwui kuintok eina khuishokla matheithura. Kajipava ithumva, ayar ngalei eina ungakha ithumva, Bible verse akha khuiungmishona. Bible la khuira gift sāda, Christmas gift na da Bible la khuiungkhamina. Kha athumwuiliva, athumna khuiung chieina wo. Athumna kathāda shānkhui chila matheithura. Kha ithumva Bible khuiungmi. Chi mover bingna phaptāmilu. Kala ayar ngaleili kapam atam chitharan, ishi mover bingna kahāng chi, church kākhavai apam tānaowa, khilava, tānaowa da hāngda leiya. Kaje, nguinai kajiva ithumna ayar ngaleili kapam atam chitharan, church li makākharar atam chitharan, ithum ning sāzanai wo. Shimli pamlaga, khupti zanglaga, seihā kasāna wo. Da chi phaptāki na wo, kha nathumla katinao, church kāshonna da, avāvali ngaso kāshonna da, discipline thāda chāda mazathaila wo. Manglārin kaji hiya, nawui wuklung chi, Varivarāli hamsangla wo, wuklung chi chorkhaila jina wo. Matheisākha, Varivarāli huikhami kajina wo, English tui eina service. Warning. Kajina wo, chi chi tamkhuila wo. Kala point kaphangāli hānglāklu jiakha, hili kathāna zangda khalei, kala father ranu, hili pamda khalei saikora hi, hi ram hiwui eina, hili pamda khaleiwui eina matamkhuimana. Kala ayar ngaleiwui eina tamkhuiya, Bible katam ranu, ayar ngaleiwui eina tamkhuiserlaga, hili ungtamserda khaleina. Hili ungtamserda ithumna manglā huikida khaleiya, ayar ngaleiwui eina huikhuiserda khaleina. Chithāda sāda father ranu, akha ranu, kathem thangkhamei saikora chi Rome li hovālaga, Rome wui eina vātamkhuilaga, hili unglaga ithumli main celebrate sāmida khalei chi vāna. Chieina chithāda sāda ajawui topic hili, kathāna ayar ngaleili pamda khaleibing hili, shimli pamda khaleibing hina manglārin kavāmei kajiva nguinaida hina khangachang sāhaowa, ningshinaira. Thank you. Next. Hi everyone. First and foremost, I would like to thank God for giving me this opportunity. Respected speaker, sir, judges, honorable guests, and all my near and dear ones. A very good afternoon to one and all present here. My full name is Lanso Vringo. I'm representing here from Sacred Heart Church, CYO Hunpung, bearing serial number 11. I take this opportunity to present my views in favor of the topic, Ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya. Hi iwui theikakhui einava mashungi da hāngngaiya. Maramva, ramli kapambingna ramwui situation, possibilities theimeihaida manglārinwui otsakla singkapaimei papama. Chānjam sāda arui arui TCYF ungda khalei hila akhana. Speaker sir, nana theimilu jiya. Point kakhane sāda, ayarli kapam mibing hi thotna reisanghaida manglārinli sakta makhuimana. Kala pheisāwui ningmang phaningda kachichāwui otsinli narngarokta manglārinwui otsinliva mapung phāda masingkararmana. Hili ina quote akha add sāngai jiya. World champion, UFC champion na hāngkahai thāda, Khabib na hāngkahai thāda, "If money go inside your mind, this is dangerous. But if money is on your hand, this is good. You can do a lot of stuff." Kala athang iwui leikashiya opponent akhana hāngkahai thāda, topic hi athumwui vang semkhamina da hānga. Kala hi ina mamayāngaimana. Maramva topic hiva opponent wui vang mangla semkhami maningmana, kha opponent kala ishi mover kala yarui katongawui vang semkhamina. Kala hi ithum katongawui vang knowledge, manglārin, phasārin, yaruirinwui vang tamkhui khavai kasemna. Kala point kakathum sāda, athang opponent, iwui leikashiya opponent akhana hāngluiya. Athum ayarli kapambing hi 100% Bible vāmbi da. Hi ina mamayāngaimana. Maramva ayarli kapambing hi avā avāla mapamthu, kala athumwui proper guide maleithuda, chungkhameina, zamkhor khamang, party kasā, club li kazat, hithāwui ringkaphā mangli lungsang thuihaida manglārinwui vakliva ngazanlāk haowa. Ina matailāk eina hili hāngngaiva, "Alcohol is the mother of everything bad," kaji hāngngaiya. Kala point khamatili, ayarli kapambing hi leikashi khalei tharan, yurchat kateiwui dharmali sakmeida khuihaida kachichāwui dharmava nothaowa. Chithākha chi. Warning. Nathum ayarli kapambing manglārin thukda leila kaji question sāngai. Kala athang iwui leikashiya opponent akhana hāngluiya, church hi ayarli semkahai da. Hili, "Knowing yourself is the beginning of first wisdom," kajina. Na kali pharāsang kaji, kachiwui eina rā kaji matheila, na nawui avā avāli sheba masāla, avā avā shimkhur ramnao khongnaibingli, athumwui kachot chili makhangkhuila, ayarli otram ngathazatlaga, chi ayarvakli church leida chili otram ngathazatda, chi Vareshi akha manglārin khaleiwui otsakna da hāngpairala. Kala speaker na theimilu jiya, point kaphangāli khanaowa sāda ina hāngngaiva, "Let us born Catholic, rise Catholic, stay Catholic, and die Catholic." Thank you. Thank you. Next. Khayāshi kapaiya judges, officers, and to all my dear friends. Ajawui topic na ayarli kapambingliva shimli kapambingna manglārinli ngavapmei. Iwui mingna Catherine Sasa, Holy Spirit Catholic Church, Longpi kajiwui eina. Ina opponent wui eina, serial number 11. Ayarli kapambingliva shimli kapambingna manglārinli ngavapmei kaji hi mamashunglākmanei, khiwuivang khala jila, arui ishi movers bingna hāngkhavai maleimada ot ot leihaida, ot kasāna chungmeihaida, chili phensāda lei kha. Ithum ot masāla kathāda kashak kazā ithum zākhavai, kathāda sākhuira, chimang maningla ot kasānaobing ranu, Sunday li church mavākarar sālala, ayar ngaleili church chungmeihaida, kala thangkachida mass la leimichingai, chieina athumwui atam kaphā chili mass la, mass service la vāngarummi. Like, ayarli kapambingla, shimli kapambingwui thāda city kachivali church, kachichāwui church ngavāda every Sunday mass vāngarummiserra, example na, Tangkhul Catholic Church, Bangalore, or Tangkhul Catholic Church, Delhi. Second point na, Bible wui eina hānghaoga. Bible li khararchan zangkapda lei, for example, Abraham, Paul, ishiwui theme song lila zangda lei. He kapinga Paul mangachilāklu, phātopla zangra, kashaola shaora, kha iwui ming hi nana ngayaovāra, chi zangda lei. Manglārinli jiakha, or kashao kathā phātopli vāzang shaora chi maleimana, kha ayarli kapambing challenges kachungkha samphangai, we expose more challenges. So we know more about the world. Langmeida, shimli kapambingna manglārinli ngavapmeihaowa kaji mamashunglākmana, but we can also achieve through journeying beyond Warning. one's hometown. Thank you. Hina tangam. Next. Saikorali leikhayang ngashun. Khayāshi kapaiya Mister Speaker Sir, mashun makhui yangmida khaleibing, kala rākazip kahai khararnaobing, kala leikashiya iwui ngasotnaobing. Iwui aming Tharchai Khanchu, ina Christ King Church Chingjaroi wui eina represent sāna, kala ajawui topic, ayar ngaleili kapambingliva, shimli kapambingna manglārinli ngavapmei kaji mashunglāka da nganingtit khavai matuimiya sāda ina nganingda lei. Khare point sāda, Mister Speaker Sir, point khuimilu. Ayar ngaleili kapambingli mayangnaobing jati khangateibingna respect mamilākla, respect mamimana da hāng yang, kha khiwui vang khala kaji ithum ngachukngarumsa. Ayarli ngaleili kapambing, nathum kathāli lei, nathumna shuingari zatda kazatwui vang, kala manglārinli makazatwui vang, nathumli ayarwui ngaleili kapambing, mayang jati khangateina nathumli respect hi makhamina yang. Ithumna yangsa, 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 li khi hāngda, "Do you not know that you are the Lord's temple and the Holy Spirit dwells in you?" Hi makatheiwui vang, ithumli miyur jati khangateina respect makhamina. Kakhane point sāda, pheisā singa, lansin singa, ithumna church semkāmi da ithumwui worthy opponents na hānghaira kha, church la pui, Christmas li athum khaungwui vang church la pui da hānghaira kha ithumna machuk yangsa. Hi athum, nathumwui ningchuk khi rā, khi zang, khi ningchuk phaningakha church rākāda lei. Matthew chapter 6, verse 1 to 4 li hānghai. Nawui yāpāngna sāda lei chi, nawui wuipāngli matheingasaklu da. Kha ithum ayar ngaleiwui eina kharābing, church rākākha nathum khi ning phaning rākā, nathumwui aming lupā hiyākha chikatmihaira, prize hiyākha, prize donor sāda ina pheisā hiyā sangmihaira chi, kānganākhui khavai, chi ithumna wuklungli ningyāng ungkhavai sāda ithumna chi kāyang, chieina, chi mamashungna, china manglārin kazat maningna. Kakhane sāda, kakathum sāda, attending this meeting. Ithum hili kharābing chi ayar ngaleili kapambingna meeting hi rāzangda leiakha, hili ithum local ramli pamda khaleibingna rāzang leikhala. Kala rameinaona kachigat thāda Matthew 12 verse 41 to 44 li rameinao china kachigat thāda ithumwui otsak eina, ithumwui sak khalei leilan eina ramli chigatda khaleibingli ithumna khikha matheimimana ya. Chieina manglārin kazat kaji hi ithumna machukyangsa. Ramli kapambingli ithumna thāda ithum otsak yangpangshap chigatlaga ithumna shakchangda ot sāzatda leili. Warning. Ithumna malaihaosila. Kala speaker number 6 na hāng ya, i zikahaira da hānga. The right, Matthew chapter 6 verse 3 to 4, really, nali kahānglāk kho. Nawui yapāngna sāda lei chi, nawui wuipāngli matheingasakranu da kahāng chi, nali kahānglāk kho. Kaja, as. Kala speaker number 9 nala hāng ya, gifting the Bible. Ayar ngaleili Bible yorkhavai ithumwui Catholic wui Bible edition kathar shokhaira da mishokka, ayarwuibing china malokhuirarmana. Kha pheisā nathum khili shichinda lei thākha, Bible khaloli mashichinla, Bible mayorkuprarla leida khalei chi khiwuivang khala machukyangsa ya. Kala ayar ngaleili kapambingna manglārin ngavakmei jiakha, nathumwui foundation kaji eina lei. Time up. Ramwui eina foundation nathumna mathālāk eina ramli pamleilaga foundation mathākha, nathumla mang, ayar shokla manglārin ngavakmei pamra chi hāngkachang haoga, ningshire. Thank you. Next. Hello, leikhayang zin. Ina khayāshi ngilāk kahaiya ajawui tuikhoka, kala mashun makhui yangmibing, langmeikarda ajawui hili rāzangmida khaleiya kathānabing, well wishes kala khangatei saikora ajawui ithumli mihaida khalei tuikhui topic hi mamashungmana kaji arui iwui mangāli shākhi sāki kajibing nathum saikorali. Ajawui ithumli mihaida khaleiya ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavakmeiya jilei. Kha mamashung thamdei. Ila first li asi mashungda lei, ila mover zangra da pamsāno. Kha ina machuk machukka asiya mongda thāpaimana hiya. Ayarli kapamnaobingna manglārinli mathukmeiya jihaokida ina hi opponent sālaga, ajawui topic hi mathālāk eina tharmihaora jihaokida ina opponent li, opponent bench li pamda khaleina, chieina arui nathumna mathālāk eina nganāmilu. Ina tālāk eina thulāk eina mavāmara, kha nathumli mathālāk eina arui ithumna, ithumwui alung hili shokda khalei hi eina compare sālaga mathālāk eina bhap tāmira. Yanglu, ajawui TCYF conference hi khiwuivang eina hithāda first week of the year hiyākha thakda sāhaokhala mathei. Ayarli kapambingna manglārinli ngavapmeiwo. Kha ramramli pamda, shimli pamda khaleibingva marāzangmano. Chithāhaokida, kathānbingna aisiva hiva ayarli pamda khaleibing mazatrangakha, kathākwui eina sāhaosei da ida sākahai leiya mathei. Chimang maningmana. Laga arui sāda khalei hilila ayarli pamda khaleibingna manglārinli ngavaplāk eina kala ithumwui kachot hi theimida, as ishi Tangkhul Catholic naobing hi ngazannaisei. Ithumna mathālāk eina sponsor sāmilaga ithāda program hi kashung eina zangsaosei da, aja program hi ina nganingda khalei stage hi kala ithumna pamser khalei hi ayarli pamda khaleibingna sponsor sāmida khaleino mathei. Chimang maningmana. Arui hili rāda khalei nathum ayāwui update sāmi chi matheikhala yo. 47 churches rāzanghaira da hāngda. Arui 20 churches la makāli hi pamda khaleida. Ramli pamda khaleibingna ngazanglāk eina aruila Christmas, New Year atam hānglāksa chi marāranglakha prepare sāchino. Kha chila masārang, ayarwui eina kharābingli ngaraipamlaga chithāda pamlaga khangarān khila masāsāliya da hithāda ayarwui eina kharābingna aruila hili nganingda khaleina mathei. Chieina ayarwui eina ungda khalei kala ayarli pamda khaleibingna manglārinli ngavapmeiya kaji hi, Mister Speaker, ajawui tuikhoka mathālāk eina note sāmilu. Ningshinare. Chimang maningmana, ina hāngchi tarākha leifuiya. Kaikhana hithāda hāngngai, ayarli kapambingna hithāda shim unglala zam kathā khuiungmi. Hikathā hi manglārinli sākaza ot akhana da hāngngai. Kha chi maningmana. Kachikathā ivānaobingna avā avāli leishihaokida zam khuirāmi leikha chiya manglārinli khangavapa ngalāva kala ayar shok akhana. Khiwuivang khala jiakha, zam kahoiya kashakazāna, Jishuna Varivarana somikahai. Nathum Bible mapākhuikhala yo, Kanawui ngalā shakazāli Jishuna Zamli masomi. Ya? Chimang maningne. Kala angathorla ithumna shāye. Warning. Hi iwui, ashiwui tingkotne. Mashā. Somi leiwo. Chieina kachikathā ivānaona manglārinli ngavaphaokida ana ayar ngaleili pamlaga. Zam chi Bible li pākhuilaga, avāvali la shihaokida. Chi khuiung khami kasāne. Yo. Chimang maningne. Khanaowa sāda. Iwui vākli pamda khalei kaikhana athang chi hānge. Shimli pamda khaleibing hi manglārinli mangavapne, church kala ma, ayarli, ayarwui eina khaungda khaleibing church la kāreke da hānge. Kha makārekmano, athum mathālāk eina thuklāk eina kāyo. Laga shimli kapambing kathāda, shimli kapam, church wui lecture sāda khalei, chi shimwui eina nganākhuilaga, church makālaga kathāda, hili rālaga complain sāpai khalei, church kāda khaleibingli kathā. Chieina, mathālāk eina machukmiserlu, ishi Catholic naobing. Ayarli pamda khaleibing hiya, sākhanganao maningde, athum Time up. Ayarli pam kachanghaokida, responsibility chungmeihaokida, athumna ngavapmei kaji hi hānglaga, tanghaoke, ningshire. Thank you. Next. Khayāshi khangayi tuikhoka, mashun makhui yangmibing kala hili rākazip kahai yaruibing, iwui amingna Susan Shimrao hoi, ina Saint Mary's Catholic Church Peiwui einane. Ina ngaphatki sāki kaji tuipongna, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya kaji hi mashunga da hāngkhavai khanganingna. Khare sāda tuikhokana phaptāmilu kaji, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmei khare khavang khala jilaga ayar ngaleili kapambing hiva, langphei zākazat mina chungmei kharhao kala kaikhava Sunday maningsālala ngayālila ot kasā leiserhaoda chimang maningda kaikhanava church khaungkhava taxi fare and expenses afford masākharar vang manglārinli hapkakhanao kachungkha leiya. Kakhane sāda tuikhokhana phaptāmilu kajiya, atam kachida ava avāwui hāngkhamachinli kala church na tamkachithei kala sacrament li nganailāk eina kharing chitharan manglārin kala phasārin Vareli nganailāk eina leingasaka. Kala church makāla ichichāna hotnada, seihā sāda Bible pālaga okthuisāilala church makakā tharan manglārinli mararsangrarmana. Kaje manglārinwui kashak kazā hiva church li samkaphangna. Kakathuma sāda tuikhokhana phaptāmilu kaje, mikumo hi ava avāwui kala shimkhur church kala yaruiwui eina tāthuikahai tharan, ichichā ningkhānmang eina okthuikahai tharan, phasāwui ringkaphā kala okthuiwui ringkaphāna singyui thuihaokida manglārin kala Vareshirin kachungkha ngazan sangngasaka. Khamate sāda tuikhokhana phaptāmilu kaje, ava avā kala shimkhurwui eina kapam anao eina, ningkhān eina kapam kaji hiya weight tamlala mangatampaimana. Kaphangā sāda tuikhokhana theimilu kaje, hānglāksa jiakha ayarli ot kasā or lairik tamrada vākahaibing hi shimkhurna support sālāk eina kazat percentage teolāka. Ngaishilaga vāphalungrada zatkahai kachungkha zanga hi tharmarin kala manglārin khaleibingwui acham aramla. Khanaowa sāda tuikhokhana phaptāmilu kaje, aja ithumwui conference la shimli kapam youths bingna yāngpangshap ngalang atam chikatlaga kasāwui vang ithumwui program hi success kasā samkaphangna. Ayarli kapambingva, for example, 52 Sundays in a year li, hardly two or three times church attend kasā hi saklāka. Hithāda sāda manglārinli khangavap masuitāmana kaji hiya kakapikna. Khiwuivang khala jilaga shitkasang hi otsak mazangakha kathina kaji hi kharinga Bible li mathālāk eina kapihailei. Hina maram sāda aja tuipong hi mashunglāka da hāngngaiya, ningshilāk haira. Thank you. Next. A very good afternoon to everyone present here. Ina church represent sāda khalei hina Mary Help of Christians Church, Keihao. Iwui amingna Grace Awungshi hoye. Ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya. Hi mamashunglāk makho nathum theilu. First liva, ithum hi certain days li sā mashailu da hāngyang, red meat consume masālu da. Nathum follow sāleila ji. Ara mayangva chieina nathum, ara Friday li nathumwui shimli yaothuivālaga, khi shaikhale atao da vāngahān chi. Oh, ajava hoksā shaikho, jirko nathum hiyo. Laga hili nathum first Friday Mass wui maramli theileila. Chi, khipāla matheimada ya, chi ithumva ayarli exposure samphanga ithum first Friday Mass la vāzangkha yo. Laga chimang maningla ithumva, ara Shillong li pamleilaga November kachānglila ithumva procession la vāi, walking with the God, praying to Mother Mary to intercede for us, ithumwui intentions chi hailaga ya. Laga Shillong li pamlaga ithumva youth retreats la vākho. Chimang maningla ina Shillong li teoleilaga tamkakā atam chi ithum YCS dala leisai ya, Young Catholic Students. Ithumva chilila zangkhuilaga Varewui apongla khamathā kachungkha tamkhui ya, retreats kathā vā, like 1 year li at least three retreats kathā school nala organize sāmi ya ithumli. Laga chili, hili nathum rāleibing, TCYF rāda khaleibing hi kachang kachangda nathum hi intention khamathā eina rāleirala, khangateibing kaikhava hithāda rāleira de. As, ithum hi rārai aruiva, yaronao ngalānao phākhavai atamda, prenao akhara phākhavai atamda se, vāyangsine da kharāla leileira de nathum hi. Laga arui Lent season li, ithumliva teoleilaga ithum ojā ngarāna aruiva Lent season rārada leikho. Varena ithum, ana, for 1 month plus ana fast kasā chi, nathumva khi give up sārara, nathum khi abstain sārara da hāng ya. Chieina ithumva chili Shillong li pamleilaga ithumna leishimeithui chi, like eating junk food or maybe playing games chi ithumva, chi Lent season li ithumva give up sāi yang chi. Laga ithum ara Shillong li Cathedral li ithum kakā atamliva event leingai lei, maleingai malei. Church chi pung chishatli ni jaolo, 7:30 li hall chi puihai sāra, ayarli eina tangdala pamkhavai malei jin ya. Hiliva event maleiakhava church chi ngachak yang eina pamra ya. Laga ithum hili confession vāngaiya jira. Father maleimana confession mavāpaimara ji ya. Ara Shillong liva confession vāngaiya ji kathāda call sā, Father na rālu se, confession rākhuilu da, confession rāsālu da hāng ya ji ithum vāya. Laga hiliva thang akhali church akshima, chiliva every hour church khaleina yang, every language li church khaleina yang. Laga athang athumna hāngkahai chi. Warning. Ramli makapambing, ayarli kapambingva, ayarli fuvāhaowa jila. Hili nathumwui family li Meiteili mafukhavā mi leida leila kajina wo. Laga desire wui maramli matuilei. Desire chi ayarli kapambingli strong sāmeida chili zamkhorla mangmei ji. Hili kapambing chi nao kayā leida leikhala? Tharā mahenda lei, hithāda amik chi akshi blink kasāli nao chi tharā leisāra. Ayarliva nao kayā leilei, khanimang leilei chi desire chi nathumna phap tāmilu, ningshina. Thank you. Next. Ajawui chingyat hi self-respect maleilākda leimana. Thālala shimli kapamnao sāhaida pheomira. Khayāshi khangi, mashun khuiyangmi, kala judges bing, kala Mister Speaker, kala hili rāzanghaiya Varewui yaonaobing. Ina mover wui number 14 na. Topic na ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya kaji hi mashunglāka. Percent hi 105 kapaina ja 105 mira ya. Mister Speaker na theimilu ja point number 1 li. Ayarli kapamnaobing hi okathuiwui ot mangāna kala okathuiwui phasāli ngavapmeiya da. Chikha katongli kahāng maningna, akha khaniwui vang ngavapmeiya da, kala church kathā mavākakharar. Hikathāwui vang eina, hikathāwui vang, kala point kakhaneli. Ayarli kapamnaobing hi weekend rāhaiakhava, "Ash, bro, let's party ya," jiya. Kha Tangkhulnao sākazanghaola. Tangkhulnaova ning mateomana jimo. Okay, ya. Party lāk lāk vāra, laga Proholiva malaihao. Wuklungli Khrista pamlaga ayarli zatlu. Kala point kakathumali, James chapter 4, versicle 4, James chapter 4, versicle 10 li kapikahai, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up." Na ayarli kazat atamli ngahuiri na zatlila. Na ayarli kazat atamli ngahuiri na zatlila. Iwui opponent bing. Ayarli zatleiakhava ithumwui hi-fi sālāk eina Western wui kharing kharak chili yanglaga ithum hi-fi sālāk eina zatda maningla. Chieina ithum Proholi malai kahai shoka kaji atamli ithumli, ithum main priority miki kaji hi ithumwui Varivara ithumli kasempa chili miki kajina. Kala chili langmeida, ishiwui theme, "Stand up. I appoint you as a witness of what you have seen." Na ayarli nganingkalaga pao harzat leila, athang mayakna ithum mei thāda sāzatda da, iwui opponent number akhana. A sāzatda leila? Sāzatda leila? Mashunghaira. Ashama hotel li samphangsa. Kala iwui opponent bingnala hāngya, fellowship, hostel li fellowship khuikai, khuikai, khuikachinghai tu morei thangsangda leina wo. Ngathum pamhaora ve. Khipāna fellowship vāshon shon penna. Chi mathāmana wo, ithum ramli kapamnaobingva October kachāngli rosary vāshonna. Riri vāya. Ngachāng kazat maleila vāya. Shim shimli vāya ithumva. Kala, kakhane point li, Warning. Program li kasang. Nathum hi mangavapmada, ngavapmeikhavai program li kasangna wo. Church kāmeikhavai. Themrekna unglaga ramli ungzathaipaishina da church li mai ngareiungkhavai da. Church li mai ngareiungkhavai. Kala last sāda i hānghaoga, Jishuna chapa da Matthew li hāngkahai chi, nathumwui vang eina kachapta. Ningshilāk haira. Thank you. Next. Next. Serial number 14. Khayāshi khangayi judges, speaker, kala rāzangkahai saikorali lei, ringkaphā salām mile. Aja ina iwui amingna Shri Thing KH, Saint Paul Catholic Church, Khangkhuiwui eina represent sāda khaleina. I kala opponent akha sāda nganingda khaleina. Ishiwui topic hi ina mamayāngaimana kajiva, ayarli zatda khalei ithum, lairik tamzatda khalei, ot sāzatda khalei saikora hi ringphālāk eina party wui vang, lumshilawui vang, shuingri zatkhavai kala cham kathā mang zatkhavai vang kazat maningmana kha, mikumo akha sāthuihaokida kharing kharak, kachichāwui kharing kharak phālaga zatda khaleina. Chi ringphālāk eina zatda khalei maningmana, shimkhur chinaongarā avāva haiphungda zatda khalei hi ringphālāk eina kazatda khalei maningmana, kha kachichāwui kharing kharakwui vang zatda khaleina. Chili zathailaga, avāvawui, avāva makhalei atam, or shimkhur chinaongarā makhalei atam chitharan, ngakaokhavai maleikha ithum hi Varivarali mai khangareina last option na. Varivarali ngareilaga ali phātitlaga zatkha ithum hi ringkaphā samphanga. Varivarali mangareila zatkha ringkaphā masamphangmana, chiwui vang eina ithum ayarli zatsai chilala avāva shimkhur maleimada, Varivarali ngavaplaga zata. Laga athang mover number 2 na hānghai thāda church mavākārarmana, church kakā mangavāmana chi ithum Vareshi akha sāda, shitkasang jiakha church kakānala maningmana ili hānglu jiakhava, kachichāwui wuklungli Varivara lei, Varivarana ngasomida lei da, kachichāwui kasā kaphā katongli Varivara zanga da zatdakhava ithum hi khikha kakai maleimana da shitsanga. Kala ithumna church kilometer 5, 10 da hāngda khalei chila ithum vākhava ithum church chi, ayarwui church chi vākhava mi masai kasā mangavāmana, tangmang tingyen pam kasā mangavāmana, mi shirti ngaina ayar eina tangdala service vāzanga. Chila mathālāk eina nganākhuilaga khaung samphanga kha ithumna iramli ungkha, ramli mic chi khamila maningmana kha sālala ithumna iramli khaung sāran yangkhava ngachak kayāng eina, ayi awonao akha khani rālaga chi thei i. Laga ayarliva hāngsa jiakha worshippers or worship team la tarākha lei, kha hiliva ina i ungkhayang chitharanva i Sunday service chi maningakha khangateiva matheimana. Chiwui vang eina ayarli zatda khalei hila shuikhangarui vang mang zatda khalei maningmana, kha chithālala ithumna shitkasang leida, kachichāwui akha sākhuilākra kaji leida, Vareli chāmlaga kazat eina ungta ungshokserna chi hāngngaiya, ningshi. Ningshi, next. Good afternoon, everyone. Khayāshi khangayi judges bing, speaker, kala hi rāzangkahai nathumli chingri rino. Iwui amingna Rakmi L Shimray, ina MHCC wui eina, Ukhrul wui eina represent kasāna. Kala ina, ili topic, ili debate zanglu da ishi chairman na kahāngno. Chieina ina topic hi yanglaga, hiva mover sāchaora. Topic hi machungchaowa da ina mover sāra da mover kapangkhuina wo. Kala ina, aja ina topic hi, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeikhara. Mashungchaowa hi. Ina khiwui vang mashungchaokhala jiakhava ina point eina hāngtāmira. Khare point sāda ramli shimli pamhaiakhava ithumwui father bing, catechist bing, church wui khararnaobingli ngasopamhaokida ithum dharma mirinli athumna mathāmeida nganākhuishonhao, kala otsak eina sāshonhaokida ithumna manglā mirinli ngavapmeikhare. Kakhane point li, ayarli pamhaiakhava church ithumwui ot ngazārhaokida church li ramthā atam kārarthuiwui kha ithumva hapta kachida ithum kaphalungrada kaokida, at least ithum makāngaila routine na da kai chi sālala, at least tamkhuikhavai akha khaniva leihaowa. Chieina akha khani tamkhui ithumna chungmeikhar tamkhuihaokida, ithumwui manglā mirinla mataimeikhar pampamhaowa. Kakathuma sāda, ayarli independent sāmeikharhaokida, ithumwui athumna chili ringda khalei chi independent sāmeikhar, church wui guidance, khararnaobingwui guidance vāthaokida, ithumna yaron ngarāwui ringkaphālila zangmeikharhaowa. Chiya ina example eina hānghaoga. Ayarli pamhaiakhava boyfriend and girlfriend yur kapam hila chungmeikhara. Chiva ithumna katongkhana fact na, katongkhana katheina. Ayar ngaleilaga yaron ngala boyfriend girlfriend ngasopamhaiakha khi shokra. Of course, chili ngayur kapi ngayur kapam leihaora. Chithāhaiakhava ithumwui sex before marriage hi ithumwui commandment kathur kakai hi kathā, kaikahaina. Chieina commandment kathur kakai akha ithumwui morei kahak kasai rida ithumna theikhui. Theiakhava ayar ngaleili khaleibingna manglā mirinli mangavapmeikharmana da proof chieina sāpai. Kala chimang maningla, abortions kathā kasā, birth control pills kathā kashai, kala condom thā kasing hila ayar ngaleili shichinmeikharda khalei jiakha facilities hi maninghaira akhava facilities hi ayar ngaleili mathāmeihaokida, chikathā hi ayar ngaleili chungmeida practice sāda khaleina. Theiakhava chi morei chiraka kahak, hakda sāda khalei hi ayar ngaleili practice sāda khaleina wo. Laga chikathā chi athumna ayarli practice sālaga iram, ram ngaleili, iram thāda innocent sārai leida khaleibingli ungtamchitheilaga shimutmida khaleina wo. Kala mix, ithum ayar ngaleili exposure sāhai tharan ithumwui culture mix sāhaowa. Chieina ithumna aruihon zatnada khalei gay, lesbian, LGBTQ kathā hi exposure sāhaokida ithumva chila, Warning. Ayarli kapambingva support sākafara, khava chi mamashunglāmana. Jiakha ithumwui dharma Bible eina athishurdava, ithumwui same sex marriage kathā hi mamayālākmana. Chieina, ayar ngaleili pamkahai tharan ithumwui pressure kathā marmeihaoda suicidal kala depression kathā hi marmeihaowa. Chieina ayar ngaleili khaleibingna manglā mirinwui eina tāmeithuihaokida athumna manglā mirinli mangavapmeikharmana, ningshire. Thank you. Next. Hello. Oh, khayāshi khangayā ajawui speaker, judges, kala hili pamda khaleiya aja debate speakers bing, laga rāngarummi kahai nathum saikorali. Iwui mingna Gladstone Vashum, Saint Mary Church, Razai Khunao eina. Aja debate wui topic hi, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglā mirinli ngavapmei. Pai! Hi khipāna semda? Iya. Ayar ngaleili Catholic Association chāda leida khalei chi, thang kachida athumna worship vāmida khalei chi, chi Vareli makhangavapna jila. O, arui ishi speaker number 2 na hānga, Hindu Muslim church puihaida church mavākāramana. Hindu Muslim church chākha lei, Catholic church akhamang leisā chākha sakta phākhuilaga church vākakhui chi manglā mirinli mangavapmana jila. Laga ishi speaker number 1 la hānga, church ramli pamhaiakha avāvana church kālu, kālu da kasoida kai chi. Chiva khi kankhana da, English li hithā, English saying akha hithā lei. It is better to sit in a bar and think about church than to sit in a church and think about bar. Jina chi. Laga speaker akhana, Tupaili church maleimana ji. Nali Tupaili church nawui vang semkāmilaga Tupaili na church hili kālu, hili kālu da sāmirala? Ina chi answer miki kajina kha ashi khalatta speaker number 12 na athang Bible verse akha pāda lei yang, church china wuklungli khaleina. Church chi shim sālaga chili church chimang maningmana. Church chi nawui wuklungli khaleina. Cross sign jilera da chi. Cross sign kasā jilera da. Cross sign kasā arui ayarli kapambingva, ithumva, unghailaga, ai, cross sign miwui mangāla, Avā, Anao, Mayara kala Manglā Katharawui mingli, amen. Arui sports kathā hi Tangkhul area li, thāda West, East, RK kathā sports li Baptist bingna chungmeida cross sign masālangla ramli kapambingva. Pamser leilakha va. Ithumva ayarli zatmasuida. Yo. Avā, Anao, Mayara kala Manglā Katharawui mingli, amen. Laga, arui, sāmiman makathei chi hithāli khangno he. Sāmiman makathei. Church li khavāt leihaira jiakha, as hi masārathura, masāpaithura da. Ayarli kapambingli tolop chungmei mo, kor sālaga, as ishiwui hi khangachonmilu cho, hi masāpaithura cho, sāmikahaiwui thili. Ramli kapambingna ngavapmei. Chi khida? Warning. Last sāda. Arui boyfriend, girlfriend, arui speaker pana hānghai chi. Hithā china. Mayarnao akha chi. Pura virgin ngalānaoli khuira, ayar kapam ngalānaoli makhuimara jikahaina. Chieina ara ramli kapam tonlāk kahai ngalānao akha khuilaga. Ara ani ngasopi kahaina. Khangaso atamli, virgin li khuilākra kaji ko, mayarpa chi. Chi, haophok kahaina aniu chi. Chi. Shanaopava virgin chi, oh, ramli pam tonnaida matheimada virgin chi, ameida virgin chi khikhala chi. Inina sāda khalei virgin na. Chi shanaopana, a hiva ithum thingphāli sāchinglaga va. Chi ningshi. Next, next. Khayāshi ngayilāk kahaiya, rākazip kahaiya sisters bing, dignitaries bing, speaker, judges, TCYF wui phungvu phungvābing, kala rākazip kahaiya youth saikora. Iwui mingna Shinmila Ngasainao, ina Holy Spirit Catholic Church Longpi Kachuiwui eina represent kasāna. Aja ishili topic mikahai hi, ayarli kazatbingliva ramli kapambingna tharmarinli ngavapmeiya kajina. Ishi topic mikahai hilila question mark masangda. Full stop sāngaida chi mashunga da logically analyze that. Full stop da question mark maningna wo. Chieina chi mashunga da ina proof sāga. Aja TCYF organize sāda khalei hi ayarli kapambingna organize ungsāla? No. Shimli kapambingna organize kasāda. Aja TCYF kharābing, ila ayarli pamzatda. But according to our theme, it says, "Stand up, I appoint you as a witness of what you have seen." I've seen enough because I've been studying outside for the past 5 years or 7 years. And I'm standing here to prove that those people at home are more involved or connected with God in their spiritual life. Spiritual life kaji hi church kakā mangnala maningmana. Spiritual life is true godliness. How you upgrade your values, how you find God, how you find connection with God to find peace and solace. Chieina, aja, athang ithum, athumnala hāngserhaira. Ayarli kapambingna donate sāya, sāya. Ramli kapambing donate masālākmana jer. Aja ishina athang felicitate sāhaira. Mister James Sasa, hili ngarummida leiya. Ala shimli kapammida, cultural wui prizes ana donate sāmi. Kha shimli kapammi maningla ana donate sāmi laga. Laga, ayarli tamkazat, ayarli tamzatlaga shimli, ithumli reisang khavai development, development da hānga. Na knowledge tamkazatna wo. You are not learning about spirituality. Laga TCYF aja ithumla ila kharā hi, i TCYF zangra da khung maningna wo, ayarli pamzatlaga shakkazā leiya, Christmas holiday ungzangra da ungkazang. Laga ishi executive bingna, ramli kapambingna, ithumwui manglārinwui vākla ngavapmei khavai, athumna ithum vāsa tamkhui khavai leisāra da hāngngaida, ithumla chiwui vang chān kharāna wo, hi vak, I came home for the purpose of attending Christmas and wedding, not for the purpose of attending the TCYF conference. I'm sure a lot of people here have come home for vacations and not for the purpose of attending this TCYF conference. Laga athumna ramkhung tharan church masaikong eina leisai, leisai da hāngda. But God said in the Bible, "Wherever two or three are gathered in my name, I am there," da hāngda. Chithākha mi kachungna, church li mi kachungnala maningda. Avāvana ithumli seihā sākhami china. And for example, I've been staying outside, and whenever my birthday comes, I forgot God, and I only think about how to treat my friends and how I want to make myself proud. But whenever I come home, my parents prayed for me, and that's how I spiritually connect with God and how I find values and how I try to spread myself. Spirituality, values, values da hānga. Nana tamkakhui mang, nawui wuklungli shikakhui mang china maningda. Nawui values nana tamkhui kahai chi spread sālu wo. Ithum spread, TCYF aja kathānabing chila ayarli tamkhuilaga unge unge chi. Athumwui values theishingkhuihaida ara spread sāra da aja hili kathāna sālaga aja program hi athumna organize kasāna wo. Laga ina Bible verse akha hānglaga ina ngachang sānghaoke. Time up. Thank you. Next. Good afternoon to one and all. Dear respected Mr. Speaker, respected judges, dignitaries, delegates, parents, my esteemed opponent, and my colleagues. Iwui amingna Sebastian Chithung hoi, ina Saint Peter's Church Lairam Khullen represent sāi. Saint Peter's Church Lairam Khullen hi South Ward na. Chieina iwui Tangkhul tui hi chiyākha masengthuda ina sepsui tui eina sāhaora. With due permission of Mr. Speaker, I'll be speaking in English. Okay, let me begin with a quotation. There is a quotation, it goes like this: "The nearer you are to the church does not mean you are closer to God." Okay? It is very applicable to us, to all of us. Today's debate topic is, motion bingna, ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya. To my point of view, I totally disagree with this because, you know, from my very childhood, when I was in class 1, 2, I had gone out from my village and I had been staying in different states, Assam, Nagaland, Meghalaya, and Arunachal as well. So through my experience, what I have learned is, it is not the point of staying in the village that will increase our spirituality. But when I go out, I observe how people are behaving, how people are. Let us be more positive in saying this, because when I move out from place to place, when I go in state from state after state, what I learn is I see different perspective, how people are behaving, how the spirituality of its place is, and I'm increased. I'm deepened in my faith. And when I come back to my village, I share the good spirituality or the good things that I have learned outside. And in that way, I uplift the spirituality of the people, be it rosary service, novena, adoration, mass. I lead in singing, whatever it may be. In that way, see, you may be thinking, I don't know with what perspective you are speaking about those who are staying outside, but those of us, those who are staying outside, we have the view that actually those of us, those who are staying outside, we are not a kid. All of us are reasonable beings, so we know how to be, where to go, what to behave, and we are going about. Okay, my worthy opponent, one of speaker number 4, if I'm not mistaken, she spoke about Dubai, or we shall just put it Arab countries, okay? Arab countries. When you're in Arab countries, they say you're not allowed to proclaim your faith openly. That doesn't mean that you have to proclaim our, that doesn't mean that we are not supposed to proclaim our faith. It, from a very positive viewpoint, it increases our spirit to proclaim our faith through our words, deeds, good deeds. Okay, good words. From my own experience, I had been in West Arunachal, dominated by the aborigines or the original religion of that place and the Buddhists, okay? And in the beginning, we are not allowed to make the sign of the cross. But you know, by interacting with them through our good words, through our little good gesture, they're coming closer to us and started asking about our faith. Okay? And we started proclaiming God's word through our little faith that we have learned. Okay? And just to mind you, why do you go for pilgrimage to different places? For example, Europe. Okay? If you say that those who are staying outside are very bad people, or if you go out from the village, you are not growing in spirituality. Why do you go to Vatican? Okay, why do you go to retreat centers? Time up. Okay, thank you so much. Next. Leikhayā ngachun katongkhali, khayāshi kahaiya ramwui headman, TCYF wui president, kala ajawui debate li judge sāmida khalei, kala hili rāzanghai katongkhali, iwui khayā nathumli mili. Ajawui topic ayar ngaleili kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmeiya kaji hi mashunglāka. Rimeithuida khiwuivang khala jilaga shimli kapamvak, shimli pamda khaleibing ithumva Vareshi akhawui ot ngarut sāya. Chiakhava, church, seihā kasā eina mang matanghaila seihā kasā eina ngasoda church kāya. Arui speaker hiva, opponent speaker 1 to 17 li kahāngna. Arui ithum church makālala, seihā sākha shaphaira kaji chi. Hāngda hāngsi kaji Pharisees li chakshi khameina. At least Pharisees va church la attend sāya thāda ali recognize sākhavai. But church makālala, wuklungli thākha i, thāda wuklungli i seihā sākha chi shaphaira, chi chi mamashungmana. Chiakha seihā kasā, church makāla seihā kasā mangla kathina. Kala church kālaga seihā makasā chila kathina. Chithākhamei eina arui, nathumna church makālala Vareli hamsanglaga pamlu chi chiva, matheithura ila. Chiva hāngkhavai maleimana, laga arui, speaker number 3 na kahāng thāla, ithum, no, you just mentioned a K, right? But no, that is an excuse. K li khipāna semda, Jishuna sema, laga Jishuwui Varivarāliva masākharar maleimana kajina. If arui a hi K sāhaida shitkasang masārarthuwa kajida leiya? No, that is not correct. Chiakhava K sāhaida officially acknowledge sāmilu chiva mamashungna jinava. Chiakhava alila Varivarāna kashina, ana hamsanghaiakha, of course he can be. Kha chila, chieina there's no compromise for that. Laga speaker chi, 4 na kahāngla, ithumva ayar ngaleili pamhaida, ayar ngaleibingna themmeiya kajidala. Kha nathum foundation chi kachiwui eina haophok khala jina. Ayar ngaleiwui eina mahaophokna foundation chi yang. Hiva kaina haophoka, laga, speaker 5 na kahāng thāla, ithum thāda yangwui eina shokra pheisāwui pheisā kaji chi. Da ithumla arui hi TCYF li marāla, ot sāsi chi ithumla pheisā pheisā dala. Kha nathum chivakli church makāla, ot sāpamhaida pheisā pheisā rākta dala. Da mashunga, mashunga. Laga, khito. Laga sponsor sāmidala hāngda leiya. Okay, no doubt, but sponsor sākhami china, chi dharmarinli ngavapda lei chi chi, at kilim sāpaimana. Arui i thāda, aruila chi, Warning. Hili mazangla pambingla sponsor sāmipaiya. Arui thāda dharmarinli makhangvapbingla. Chieina hāngda khalei papa, ayarli pamda khalei nathum shitkasang machungna, shimli kapamvakbingna chukmeiya, chiakha athum ithum seihāla sāchingda lei, seihā kasā eina ngasoda church kāda leiya, communion la khuida lei, confession la sāda lei, kala, shim, kala worship la sāchingda lei. Na, ayarli kapambingva chikathā chiyākhala masāmana. Nathumna sorda khalei chi phaptāya. Thāda tuila, thāda chiyākha mahāngsa. Arui speaker ana kahāng thāla, action speaks louder than words chithāda. Thākha hina nishinaira. Thank you. Next. Ajawui khayāshi khangaiya judges bing kala rāzangkahai nathum delegates bing saikorali khare sāda Varivarāwui chingri kahai chi nathum saikorali leichingranu kaji hāngngaida lei. Arui ina opponent shongwui eina number 17 eina zatda khaleina. Kala ajawui topic hili ayarli kapamnaobingliva ramli kapamnaobingna manglārinli ngavapmei. Hi ramtui eina hānglu jiakha chawai jingai ili. Laga Longpi tui eina hānglu jiakha nasu jingai. Hikathāda topic hi, hikathāda sāpaikida. Ithumwui hānglāklu jiakha ramli pamda khaleibingli, ithumwui points hi church kakā mangli, church kakāli kachungkachāna matuida lei. Church kakā kaji hiya, church kakā chiya kākhalei ranu. Church kakā china shitkasangna, Vareli khangavapna da khuilā nathum. Church va, khi lei Bible li hāngkahai thāda, ramfana yaohui hui anghonlaga, khi lei yaoshangli vākazang thāda yang. Ramli kapamnaobingva church vākākhaleira, kha Bible li kahāng thāda, kharebingna nao thihaora, khanaobingna re thihaora kaji chi hānghaida. Ramli kapamnaobingna church kākhaleira, kha ayarli chi hiwui chānjam hi chapchaiya. Ma ahikbing chi khanaowa bijali hamkashok tharan village li kapamnaobing katonga hamshokserhaora. Ayarli kapambingva tuntun shunshun church mavākāmana ji chi. Tuntun shunshun athumwui ot ngalang kazār, ngalang kaphei chinala mei church mavākāphamana. Kha church athum opportunity kateokha, church kakā opportunity kateokha samkaphang tharan athumva vākāngairareo vākāda. Christmas unglala, ramli any occasion li unglala, thāda church vākakā chi athumva, ithum ayarli pamzathaida ngalangzārhaida church li vākakā atam chungtam samphangda hi ithum vākālākra da athum shitsanglāk eina vākāda. Kha ramli kapamnaobingna kathāhao. Ramli kapamnaobingnava, oh, ayarwui eina ngalā khamathāda, mayar khamathāda tarākha ungda lei. Vāyangskho. Chi madei village li kapamnaobingva. Laga, athang ishiwui, chi mavāranglakha. Hi, kachichāwui shitkasang Vareli khangavap kaji hi, kachichāwui wuklung eina sākhuina. Kachichāwui wuklungli shitkasang leiakha, kachichāwui wuklungna, i ali shitsanga, i Varivarali hamsanglāka jiakha church li mavākālala awui shitkasang, awui ningkatong, awui wuklung kasho china shapa. Church vākāda wuklung ning mazanglākla, ning mahorsanglākla church vākāshon chida chiwui kankhana khida. Ishiwui, laga athang ishi Mister, Miss, Warning. Mover bingna hāngkahai thāda fashion, fashion ji. Ramli kapamnaobing yang fashion va ngathānngai thāra. Ayarli kapamnaobingwui fashion shikhuilaga athang chainli hili khokthanglaga kajibing chi. Ramli kapamnaobing mangna kasāna. City li kapamnaobing, ayarli pamzatda khaleinaobingnava, ara tālāk eina fashion hi, decent sālāk eina fashion, mathālāk eina adapt sākhuiya. Kha hili kapamnaobingna masākhuitheithumada, khi sangkha phāmeira kaji mamachukhuitheila yang, fuli hokhai khavai cheng sāthā chi. Thang kafulaga village li fashion masātheithumada chikathā rāshokhaina. Chi ayarli kapamnaobing eina kashok maningmadei. Village li fashion adapt masākathei athumwui vang eina kashokser madei laga, khila ayarli pamkazatnaobingli phenkāluira. Chi mamayam. Laga village li ava avāna church kālu kālu da shimen darai, kaso darai, ngathor shok church kālu da mathot darai laga. Kazat china na chi eina church vākakā chi eina na manglārinli ngavaplāk eina zatda leida na machukla. Ayarli kapamnaobingnava. Cho, ishi apānao long chi, ishi ishāchon long chi, ishi iktivu long chi. Church kākhavai ava khamathot haolu da phone sāungda khaleidei. Chila matheima. Laga mathotkha malungvātluira ava avālila yang. Laga, Time up. Thank you. Ningshire. Next. Kahuila huire, kha sāngda mamatuiluimara, minute 3 mang matuira. Arui khayāshi khangayi judges bing, kala father bing, kala kathānabing, kala audience bing. Arui hiwui topic hi, arui opponent nili choose sālu kaji atamli ala, ini khani hi khanili, hipa hi choose kasāna. Chikha ala thei hipa hi mashunga da. Kha lottery kashupna ini. Laga ina yuida ipana hi khamatuina. Ina chungdala mamatuingaimana kha ayarli kazatbing hi katamnao eina ot sā kazat Mina thāda chunglāk eina constitute sāi, chieina chi khanili base sālaga matuihaoga. Arui ithumna ayar kashok atamli, main sāda matric or class 12 pass sāda, class sāda, pass sāda kashok atamli, athum ayarwui social life chi adapt shok kasā eina athum 18, 19 hiva mostly stable masāthukida kasuili tāzanghaowa. Chi, Varena ithum ava avāli chihokharāva iwui kaphaningliva leikashi eina Varivarāli nganaikhavai chihokharā, yangsangmikhavai chihokharāna da shitsanga. Chi tāthuida, athum mathāda monitor masārarthuda, kapikahaida, chi, chiyākha fulfill masārarthura. Kakhaneli, ayarli ot kasābing chi, aming pāliva shimli pheisā chihongkhavaina kala kachot khāngkhuimikhavaina da shokra, kha kaphā eina sākhimailaga ot sakpava zakkashi eina, athumna kachangkhat kharinva pleasure, kaji, comfort, luxury hi kathum hina kashok kasāna. Kala athumli khamataiya hāngkhangai pava, kashāngnaobingna Bible, arui Bible Matthew 19:24 li zangkahai thāda kashāngnaobingna kazingramli kāki kaji hi, kapimna utli, kathāli khala yang, kapimli utna zangki jithai. Chieina saklāka. Chieina athumli hi direct praise kasāna. Kala athang opponent bingna tarākha hānga, athum, kathāda, ayarli kapambingna shem, ayarli kapambingna hi meeting hi organize kasāna kha, shimli, ayarli kapambingna organize kasāna kha fact va shimli kapambingna kharāna. Ayar eina khaungbingva RKL, example eina hānglu jiakha RKL li vākhavai, athumva atam chi collide sāhaida kachungana, chiva pamthuiser kahaina, chieina example na, kala ayarli kapam ithumna theikhuiya chi, ayarli katamnao tarākha tamzatda lei, half la mapam, half la makāmana hili tamda khalei chi. Kha arui ithum yurli thān kathān vātda khalei hi, athum hotnai, hotnai chiva, hotnalaga athumla, chiva makhangpatna. Thāda 10% kathāva. Kha makashok hi 20 years thāda akhava makazang hi, Vareli makatheina, hi hānglaga khangachang sāhaoga, ningshilāk haira. Thank you. Next. Khayāshi khangayi tuikhoka, judges bing, kala hili zangda khalei khararnaobing, catechist bing, chieina ngasoda kazipkahai ngasotnaobing, avāvabing, hili opponent sāmida khaleibing. Ina ajawui, iwui amingna Ignatius Zingyo. Ina Saint Mary Church Pewui eina represent kasāna. Ajawui topic hili, topic chila mahāngluike, yaruina shāser kahaina, mamayākhangai kaji hi rimeithuida ina hithāda phongshokngai. Arui hili opponents bingna church kakā kajiwui maramli kachungkha matuihaira. Hili ina hithāda iwuili fact shokkahai ina akha hithāda example khuilaga mingai. Ramli pamda khaleiya ngasotnaobing, yaronnao kachungkha lei iwui ngasotnao. Athum hi ila ayarli pamlaga ungpamda zingkum akha khani kahaira. I ramli ungpamlaga athum church rākakā hi Sunday kum akhali Sunday akha khani hili lāngda zak matheimana. Ina athumli ngahāna, kathā khalei church, khiwuivang church makāthu khalei chi, mathuirarlaga. Chi sampat kahai athumwui ngahānkakāna. Thākha hi, hina chitheida khaleiva, ramli kapamnaobing hi, chibing chi ramli kapamnao serko. Ramli kapamnaobingna ngavapmeiya da hāngrala. I hi Imphalli zanglaga catechist training zangkhuiya. Atam akhali Catholic Vareshi kasā hi ramli kapam hi mik ngapeola sākasāna. Catholic kaji hi mei Vareshina kaji mang theilaga angayung khikhala kaji eina haophok makatheila pamkasāna. Vātamkhuilaga unghaoda ara, ayarli vātamkhuilaga unghaoda, themhaoda, theikakhui chi ara athumli ungtamchithei mamān chieina ramnaobingna, "Ya, na mazatlu, na mazatlu. Na kapam hiya ramli kankhana kachungkha leida lei," da preinaona, matailāk eina preinaobingna chithāda namphu sālei. Arui hili facts akha lei. Hili ishiwui photographer sāmida khalei. Aya ngayā ungkazangna. Ngayā ting zākuplaga ithum meilumda leilaga, as, arui cham Bangalore wui eina khungda ya. Awui ayarli pam mamānda TCYF manglāwui kashak kazā, rikazang chi, kathai chi. Ayarli kapambingwui kathai chi, chithai. Hili nathumna phaptākhangai kachungkha zangda lei. Chieina ajawui topic hili Achāva, topic pa hi ayarli kajipa eina ramli kajipa hi ngacheisi je phāmeilapai. Ayarli kajipa hi ramli kajipa wan ngasakhailaga ramli kajipa chi ayarli kajipa sanghao yang. Chithāsi topic hi mashunglākra. Chi ithum hi pura full support na. Ara i masāngla zatluiki kajina, maramva rachanghaida, thaichāmhaida. January 16 li Delhi kākhavai ticket khuiluihaira. Chivākpa kashak kazā chi chivākpa mathāmei. Chieina environment chi chivāk pakmei haokada. Matheina rang chi leifukida aruila chi theikhuilāk haoka kajiwui vang zatki kajina. Chieina hi tuikokabingna phaptāmilu. Kachipana mathāmei, kachipana mashungmei. Ramli kapam mibingwui otsak kathā khala, ina facts. I khalatta iwui sotnao mashāwuili theikahaina. Ningshilāka. Thank you. Next. Khayāshi khangayei judges bing, speakers kala rāzangkahai yarui saikorali chingri hairanu. Iwui amingna Jenny D Zingyo, ina Saint Peter Halang Catholic Church wui eina represent sāna. Arui hi ina opponent wui eina khanganingna, movers pāshi shokni kada khangarai mashokthu chi. Sākha ishi opponent pāshina chungmeida khalei. Hili yaruina phaptākapai zangda leiya. Ishiwui topic na ayarli kapambingliva shimli kapambingna manglārin ngavapmei. Hi mamashung phalungmana kaji hāngngai, hikathāda ningrin, ning phaning zakshilāk kahai zangda khaleina ya hiya. Hi mamashung phalungna hi kashai, movers bingna kahāng eina okhanangnai, athumwui ningrin chi, chiya zakshida okthuida khalei ishi Vareshi thāda sāda khalei hiya. Kala aja ishi TCYF hili donation ayarwui eina kayākha ungda lei. Hi mayangsila hi 90% hi ayarwui eina ungda khaleina. Kala matailāk eina TCYF hi phungda, meeting hi phungda khalei hi ramli kapambing, manglārin ning zanlai leida khaleibing, ayarli kapambingva ot sāmamānda, chothaokida Vareli ngavaplāk eina ot sāda khaleina. Chiwui vang eina athumna ithumli, hili pamda khaleibingli manglārinli ngavapmeida zatranu da ithum vang donation hiya sālaga sāmida khaleina. Laga chili movers bingna phenchānluira ya. Aja hi Choitharli pamda khalei, athumla hili TCYF rungra jida ayarli avā avāli ngachonkhavai, church li ngachonkhavai tarākha shokhai leira. Thāda hi manglārinwui shong einala, kala donation wui vangla zatkahaina. Kala ayarwui eina khamathā makhuiungla, kathāda ithumwui eina akha eina akha yangakha, kathāda tamkhuingarokra, theichonchonda khaleina da, ayarwui eina khamathā khuiunglaga, manglārin ranu, technology ranu, ning phaningli ranu, ithumli khuiungmida khaleina ya. Chithāda makhuiungmisi chi ithum hi achālaga okthui nayong thāda okthuida leira. Thāda ithum hi apam hi eina Vareshi direct mashokmana, ayarwui eina khuiungmida khaleina. Saint Thomas na shimkhur chihoilaga kazat chithāda hili ayarli kazatbing chila mi kaikhawui vangva sokhami ngasāda leira. Kala aja ishi Catholic members, Catholic TCYF members hinao mangla. Ramli, shimli, shimli da, ayarli, ayarli da hānglaga local li kapambing hinao mangla. Ayarli kapambing mangli phensila. Chi question sāngaiya. Kala aruihon Manipur li war shokda khalei hila ayarli kapambingnala. Ramli kapambing mangla makhangazipwui vang maningla. Kala ishi movers bingna shimli kapambing mang, ishi mangda kaphaningwui vang eina ishi aja ishi Catholic Church hi romrāda khaleina, ningshilāka. Thank you. First round wui debate chi hili kupsanghaira. Arui final round. Final round hi mover wui eina akha kapangkhuilu. Opponent wui einala akha kapangkhuilu. China final round ngasāra. Yangta chiva judges kathumla kui sālāk eina sāda lei. Yaruinala kateo confusion va leilera. Chi mathāthuihaida, opponent la, movers la, khanini chi capacity, thāda potential leilākda lei. Chieina arui final round wui vang, mover wui shong einala, opponent wui shong einala, avava kapangkhuilu. Mi ava, representative ava. Timing, atam, rules and regulation va chapchāmara. Ready sāhaila? Okay. Mover shong yang? Okay, mover shong eina. Yaruina pāng pemilu. Introduction masāluiga ara direct hānghaora. Ishiwui opponent pa chi manglārinwui topic hi matheimeida. Kakhalat mathei chi thāiya. Manglārin hi kathāda okthuira khala chi matheimana. Athumwui individual life. Athumna mirinli kathāda sāli khala chi, chimang hāngpamda lei, church vākāya. Dubaili hi virgin wui khararchan hāngzatda lei. Manglārin khangavap mi chiva kachikathā mi khala jiakha, ngasotnaoli leikashi, mashit khamano, khamashung tui ot, khamashung ot kasā, Vareli chihānda, i Varewui eina akha samphang phungra, kala i thihaisālala, kazingram eternity hi honda leida manglārin ngavaplāk eina kasā mi chili manglārin khangavap kajina. Kha opponent pa chiva, athumwui individual life, athumwui hāngngai hāngpamda lei, hi nguichaoda lei. Kala, hithāda quotation akha lei. Money lost, nothing lost. Character lost, everything lost, chithāda. Pheisā shimānhaiakha ayarli kapambing, or pheisā mungzang thangva ningchiotei. Kha manglā rukzanga mi ramli pamda khalei mibing chiva, ning khikha mathālākmana, pheisā maleisālala. Awui zākhavai, vānao thāda zākhavai khalei chi, china shapai, kala i Varivarāwui vangda otram khangathuina shapai, kala okathui lumkhalao akap akai, fashion makhaolākmana, kala chibing china manglārinli khangavap maningmana, kala kazingram zangki chi maningmakho chibing chi, lanli kakhaobing hi. Chiwui vang, ramli kapamnaobing, ayar mashokuki kajiwui mibing hili, mashokranglakha, manglārinwui kashak kazā hi romsangmisa, kala ayarli mathāda otram shokngathu khavai, ithumna seihā einala ngachonsa, kala arui otsak einala sāchitheisa, kala athumli mathālāk chingri eina vāpam khavai sālāksa. Chi hāngkhangaina, ningshilāk haira. Thank you. Ara opponent wui eina. Arui chang hāngngai thāda manglārinli khangavap kaji hi leikashi, leishi khangarok da hāngda lei. Kha leishi khangarok eina yangakha apam khaila leikashili. Ayarli pamlala, ramli pamlala, leikashili apam khaila kha kathāda ramna, ramli kapambingna manglārin ngavapmei da hāngpaira da chithāda leikashili khaikha. Kala arui ajawui, ishiwui debate hili mover bingna khamataiya kachungkachāna kahāng point khani hi temptation, ayarli kapam hina temptation chungmei jida lei, Mister Speaker Sir. Kala kakhanili church, church makākapai, ayarliva church makākapai. Thākha khare sāda church makākapai kaji hi, makākapai maningmana, holiday va maleisāmara kha hili officially hilila lui khavā kathālila yangakhala, chi ithumna holiday sākakhuina. Ngalang ithumna thangkha shimānlaga kachikatlaga kasāna, chithāda ayarlila sāpai pamma. Kha kalin khada nawui chi makhamayā leisākha, chi apamna maningmana chi, chi mamayāramana chi. Article 25 lila 1950 li introduce kasā thāda religion hi ithumna any practice sāpai, any apamli India li leida khalei, any ithumna profess sāpai. Chithāda sāda ayarli pamhaida church makāpaimana, ayarli kapambingva church makāpaimana, or holiday maleimana da chithāda paisāda ayarli kapam china manglārin ngazanmeira da makhuimilu. Kala kakhane sāda temptation, temptation mei, temptation leisāra. Kha temptation hi ithumwui vangva khamahaina, ringkaphāna. Temptation chungmeida rā, ithumwui angayung thukmeiya, ithumwui shitkasang thukmeiya. Masina khararchanli khalei thāda, masina phankha iwui coat ina taisāmeida sangkakhui thāda, ithumva temptation li sāda leida khaleina. Mararkhuida khaleina, kha nathum ramli pamda khalei hi, zimikna kapkharorli, nathumwui raishok, khuishokda khalei thāda, nathumwui angayung maleila leida lei. Kha theikhuilaga, ayarli shokkhuilaga, theikhuilaga, angayung mararkhuilaga, coat chi iwui coat chi taisākhuimeilaga, mararmeida, manglārinli ngavapmeida zatda khaleina. Chiwuivang, ayarli kapam, ramli kapambingna manglārin thukmeida mahāngpailākmana da hāngngai. Ningshilāka. Thank you, thank you. Ishiwui debate competition chi, china kupkasang sāhaira. Yaruinala mathālāk eina witness sāmihaira. Khipāshina mathāmei, khipāshina mamathāmei kajila yaruila theida khaleina. Observe la tarākha sākhuihaira. Participants katongali ningshi kachungkha phongshokda lei, nathumwui point of view, opinion tarākha share sāmihaira. Khamathā zangserda lei. Opponent lila, opponent vāklila, mover vāklila. Khamathā zangserda lei, khamathā point mangna. Kha aruiva kui sāki kaji hina, judge kathum hina wo. Eina ara ashi kathum hi, kathāda marks mihai leikhala chi yanghaosa. I hope nathumwui calculation la kupaira da. Thākha nashi judges bingna atam mihaoga. Nathumna hiva kāmida, stage vākālaga result chi kha announce sāmihao. Result chi declare sāmihao. Nathum taogela, sāna kaila. Ai, kashi khamang pammi fulo cho. Khanglala khangarumhaosa. Chieina ara ishi judges bingli atam mida lei, result declaration wui vang. Thank you. Participant bingnala sāhaira jao, chothaira jao, chieina nathum tāmipaihaora. Nashiwui result va chi naohaosa. Yarui katongna pāng phemilu. Ara result hi mathālāk eina da ungta khavai vang, da judges bingna hotnā leilaga ithumwui next program singta kapai chi singvāsāsa. Yaruili ningshilāk haira. Thank you. In the meantime, choir pāshina laa sāmisālu. Ningshilākra. Thank you. Laa akha. KKL 417. Aja ngashun session wui choir seat khuimida khalei hi Saint Francis Xavier Church Khamasom Khayangkho wui CYO na, winner of the choral singing competition in the 11th General Conference 2022, held at Sacred Heart Parish Center, Hungpung. Okay, atam makhalei athishurda, ishi ara, ishiwui debate speaker. Debate speaker na atam chālāk eina haophokmilaga, atam chālāk eina kupsangmihaira, speaker wui machu shokta lei. Participant nathum katongalila mahaimiranu. Chieina judges bingna point hi count sāmamānda leilaga, ara exhortation hi leira. Exhortation wui vang President TCC li atam mida lei. Chingri hairanu. Thanmina atam khuiwui vang ningshilāk haira. Khayāshi khangayi Tangkhul Catholic Youth Federation wui President, kala awui otsak rumabing, Tangkhul Catholic Shanao Longwui President Madam Honring, kala awui otsak rumabing, Tangkhul Catechist Forum wui Chairman Ojā Paul Kashung, kala awui otsak rumabing, catechist bing, officers bing, khararnaobing, kala leishi khamataiya delegates bing. Tangkhul Catholic Council wui ming eina nathum saikorali 2024 kumtharwui salam, ringphā salam sāli. Debate li zangkahaibing, nathumli congratulations kahak mida leiya. Kachikathāna homework la mathā eina sārāya. Kachikathāna spontaneously thāda make up sākhuilaga entertain sāmikahai vangla ringphālāka. Iwui theikhuili, iwui shitsangli, khanao khanā conference li, hikathā debate hi chuimeida, mathāmeida, lungsangmeida sāra kaji hi iwui kachihānna. Hikathā atam khami vang ningshilāk haira akshida. Ngathorwui eina pamlaga arui rāshungda, thāda nathum sānglāk eina pamhaoda ningkharakla leira, ila sāngda makhuikhavai sāka. Search for values, human values, is a cultural quest for humankind. Mikumona aman kasak kaphā hi ithumwui khangachang ngashan akhana. Achālakha ancient Greece li political science naowuina theileira, Plato, The Republic da kakapipa hi. Ana awui school akha lingkai, institution akha, premier institution da hoi. Chili academy da hoi. Chili tamkasā hi khipākhala jilaga Aristotle, the father of the modern political science, a hi chili tamsai. Kala Aristotle hi khipākhala jilaga Plato wui katamnaola sā, langmeida Alexander the Great, Macedonia wui awunga, okathui katonga mungkhavai kasāpa, chiwui ojāla sāi. Hili khi hāngkhala jilaga Aristotle na kahāngpava, "Man is a social animal. Human beings are social being." Mikumo hiva ashangva. Mi akhamang maokthuimana. Mi akhamang maokthuipaimana kajina. Kashamlāk eina ithum hiva yarui ashangvali zanglaga okathuina. Human values hili khi mei zangkhala jilaga love, leikashi, truth, mashun, right conduct, mashungrik eina, mashunglāk eina ot kasā, peace and non-violence, chingri kahai kala apāng makalākla, ashee matālākla okathui. Hi human values, mikumona thuklāk eina kasak aman kaphā chi hili zangda lei. Hili mamlai kapai akhapana khikhala jilaga, there are four R's which are essential criteria of human values. Hili R matina, kaja one, respect, recognition, reward, and relationships. Hi respect hi khayākashi khami hi kachiwui eina rā, leikashi khalei vang eina, athumwui values chili. Recognition, ma hi mashunga, hi phāya, hi lāka, da hāngkhami chi kachiwui eina rā, truth, khamashungwui eina kharāla. Right conduct, khamashung eina ot kasā, hi kachiwui eina rā, hi sāman khami. Mathāda kasāwui vang ningkashi khami, sāman khami. Kala relationships hi kachingwui eina, khokkha kasā, khangnu khangashao makhalei, chiwui eina relationship khamathā kharāna. Hibing hi human values li zanga. Kala hibing hi human values wui criteria na hi. Chieina criteria li R matiwui eina mathālāk eina khuida khalei point chi respect, recognition, reward, and relationships. Ina aja youth bingli, yaron ngalā, Tangkhul Catholic Youth Federation members bingli thāda hāngngai kajiva, please, fame and money, richness, aming kazat, kaphao, yang, pheisā kashāng, hili mangahomalu. Athang debate lila chikathā point tarākha zangda lei. Khiwui vang eina mangahomalu kaji, pheisā hina, kaphao hina, it gives no satisfaction. Nali kapen kaho chi masamphangmirarmara. Pheisā hina, kashāng hina, kala khamaho hina. It gives no happiness. Nali ringkaphā masamphangmara. Na masamphangmara chiwui eina. Ina khiwuivang eina hi hānghao. Okathuili phaolāk kajibing, ithumdala kahaolāk kajibing, mibing akha khaniwui example cite sāki. Shānglāk kajibing. Pheisā singlāk kaji. Kurt Cobain da mashān ithum, Kurt Cobain. Nirvana kaho band wui guitarist, vocalist, frontman. A hi suicide sā, ngahak thikahai mi da. Ana awui suicide note li khi hāng, "It is better to burn out than to fade away." Ana ngahak thili, awui note chi khikhala jilaga, atamna awon awonlaga machitāranglaga chuitākahaina phāmei da kahāng thāda chong. "It is better to burn out than to fade away." Kala tuiyār hi, awui tuiyār maningla, laa kasā khangatei mi akha, Neil Young kaho awui phrase eina borrow kasāna, chi shukakhuina. Ernest Hemingway da phaolāka, Farewell to Arms da ana lairik kakapi akha lei, phaolāka novel. Okathuina ya athum sākhangai. Okathuina athumli kakahao. Lairik kapihaokada, lairikla mathāhaokada, million, million copies yorhaoda, pheisāla royalty la tarākha samphang, shānglāk, thālala ala ngahak thihao. Elvis Presley, laala sāthei, akharokla mathālāka, mayarla mathālāka, okathui ngalānao katongana ningchāng kahaowa, ngahak thihao. Amy Winehouse, ngalāla mathālāka, nganuizāwui leisai, laala sātheilāka, ngahak thihao. Janis Joplin, chipapam, athum hi. Michael Jackson, Michael Jackson changva suicide maningko, kha awui kathiliva homicide hoi. Kaja substance kachikathā shailaga, mina mi shailaga, thikhangasak thāda chong, chi homicide da hoi. Da hibing hi, athum hi, thāda, these are the people where they hogged limelight for fame and fortune, for money and worldly pleasure. Mibing hi, okathuili phaokhangai, okathuili khayākakhangai, okathuili lan ngamarkhangai, okathuiwui ringkaphā lumkhalaoli kaphā, Varivara mazangla ot kasāwui mibingna hi. Hi hānghaoda ithum, i morei maphungna kaji maningmana chong. Nathumna shāda leira, Friedrich Nietzsche, German philosopher, a hi 1844 eina, 1844 to 1900, chiwui alungli okthui kasāna, German philosopher na. Ana khi hāng, "God is dead." Varivara hi thihaira, kaji tui leiko. Kha ana kahāng, "God is dead," Varivara thihaira kahāng kachangkhat, literally thāda phasā eina Varivara hi thihaira kaji maningmana. Varivara hiva divine being, khipākhana amik eina makatheina. Kha ana khiwuivang eina hi hānghaokhala jilaga, Western world li, Europe li, America li, USA li chong, culture, religion hi ngateikhangai ngateilaga, society miyur hi ngateikhangai ngateikahai vang eina, hithāda "God is dead" da ana kapina, kala kahāngna. Ana kahāngva, awui style pava, awui philosophy panava, kaphā eina kashili bichar kasā mina hi, Nietzsche hi. Kala ana kahāngva, thangkha mathangkhava okathuili dharma, religion hiva tanghaolapai, ngasāmhaolapai kaji shitsang mina. A hi kachikathā mikhala jiakha, ava existentialism ringda khalei, okthuida khalei, ning eina khamayā eina ot kasā mi. Varivara lei da kahāngpa maningla, kha iwui ningda hi mamashungmana, iwui ningda hi pai mayai, kajipa chili shitsanglaga okthui mi. Hili khi hokhala jilaga existentialism da hoi. Hiwuivang eina ili aja hānglu jiakha, hithāda rāda khalei atam hitharanli, ithumna thākha khi darkar sā, khiwuivang eina hikathā conference leihaokhala jilaga, we need spiritual renewal. We need spiritual rejuvenation. And we also need spiritual transformation. Spiritual renewal kaji eina iwui manglā hi thāda yangsangkhok eina pamlaga, kaphāla masāma, yangsangkhok eina pam, seriousness la maleima, hi mathukkhui khavai vang hikathā conference li renew sāki kajina. We need spiritual rejuvenation. Manglā morthung eina leida khalei chi samthak zakzak, hingpik eina fresh sālāk eina haiki kaji atam. And we need spiritual transformation. Ithum manglā hi khangachei, mirin khangachei hi darkar sai. Hikathā kazip conference li ithum khokkha sāda kharā tharanli seihā sārum, phāshakrum, kala paola share sārum atam hili ithum ringkaphāla, ringkashila, Varivarālila yangkālaga ithum renew sāki kaji atamna. Ajawui conference hili khi samphangra khala jilaga motivation samphangra. Nali yaruili zangkhangai, motivate sāmiki kaji, yaruili nganingkhangai, hi motivate sāmira, iwui theikakhuili. Leadership kathāna kasā khavaiwui quality chi hili samphangra. Langmeida experience tarākha samphangra. Ringphāla samphangra, kachotla samphangra. Kapi kapamli maringphāla leisāra, ringphāla leisāra. Khokharumli matheilākrang kaji arāla samphangra. Mashālākrang kaji tuila shāsāra. And beyond, matheikharar, mahāngkharar tarākha rāshokra hikathā hili. Chieina ajawui conference hikathā hiva win-win solution, win-win situation na. Win-win solution, situation hāng chieina khikhala jilaga Catholic nao manga. Catholic nao eina Catholic nao samphangrok haoda yaron ngalā hi, hili matchmaking, thāda yong, lifelong partner kaphālila Catholic eina Catholic nao ungkatā chitharan chili ithum ringphāla. Mirinli Catholic nao eina Catholic nao rāsāhaowa chi kaji ithum ringphāi. Ngalānao akhapa chi Catholic wui eina khangateili fuvāhaowa chi tharan ithum ningli suikatā samphanga. Chiwui vang eina hikathā atam hili thāda ngalā kahuiwui, mayar kahuiwui chang eina rālu kaji maningmana, kha if heaven permits, Varivarāna mayāmiakha, khamong shomiakha, samkaphangwui eina address nao khuingarok, number nao khuingaroklaga win-win solution na hi. Hi win-win situation na. Chi mamalaimialu. Pope John Paul II na World Youth Day hi institute sāmihaowa, 1996 li. 1986 li. Athangla kachikathāva hānghaira, World Youth Day maramli. Ajakum 2023 li World Youth Day hi Lisbon, Portugal li mayonna. Hi kum mati phangāwui thili mayon chi chingda leiya. Ara rāda khalei 2027 hi ithumwui shong hili mayonra kho. Hili jiakha Asia li, Seoul, South Korea li mayonki kajina, 2027 li. Khiwui vang eina Pope na, kala khiwui vang eina okathuina Asia li kapangkhuihao. Khiwui vang eina Europe li makapangkhuithu. Khiwui vang eina khangateili makapangkhuithu. Because khiwui vang khala jilaga Europe li, America li Vareshi population hi suitāngai, suitāda lei. Lakhashong Asia liva the church is growing. Church hi reisang haksangda lei kho. Chiwui vang eina hishong, for the first time in history, World Youth Day hi 2027 Seoul, South Korea.